Bawipa Pathian, nangmah in tun ni ah tikhun caan pha kin peknak a thar in hmang leh duh cio, Bawipa, na Thlarau Thianghlim thu reltu in, na Thlarau Thianghlim in kong kin hoitu lai na thu hmangin, cutin kin ling thil theihnak tu in Jesuh Khrih min sungin Bawipa Pathian. Amen. Mawtaw bawn fangin a bawntu tein zei a mawng tu a kin bawn te. A tha e, a kon a zei a petu a tha e. Engine. Datsi. Datsi. Datsi e, engine pui um ta a datsi um lo ko tu zei a. A tha ta kon an ko e. Datsi. Datsi. Cami datsi he, bu ti lo. Ai la, bu ti la da o. Da lo, kon a da e. A song a thuk e. Ena men. Cama nen, na mawtaw mawng fangin e. Mawtaw he tul tu ma tau tu e. Tau tu. Ca tu mawtaw tul le lo zema ne. Datsi um lo ma. Ta le ho ma, datsi pin. Cama pan ton kin Christian life khai he, ai zei a tha nga tu sing. Ha? Rau la Thianghlim in e. Kin song a Rau la Thianghlim um a cami a he ko na ke a. Cami he kin a tisa a kin thazaang kin fimnak a fe tum ngiau cami a pui na. Cati tu lo ya. Caman Christian life tina Pathian na pe roi na te hau ngai a kin ling na te. Kin song a tha um lo pui tu. Mawtaw song a datsi um lo fangin zuk suk lam a tu. Poi om? Poi lo. Fe thil zur zau e, mi rin khel tu te ve le. Ina pui zei fang a kai thil lo ya. Kon sau a fang tu tua ri. A tu kha thil lo. Cemang pan kin life e, Jesuh Khrih um lo in, zuk suk lam tina, zeizong za sipi siau lai tu Jesuh Khrih kin kun lo. Rau la Thianghlim kin kun lo. Ila men? Minung will power, human power in fe thil le. Ina pui a hon sau lam tina, harsanak tawk fang tu kai men lo hang. Cama na minung tampui kin harsanak, kin buainak. Cama nen, tu nen zei a kin sung la sori fang sia. Minung he pumpak khai ai suak in satu i le fangin Holy Spirit. Maw? Bible a zei le fangin Holy Spirit. Holy Spirit pa a kau tu kau ngai. Holy Spirit tina ke, a san rel i a si Holy Spirit e. Maw? Jesuh Khrih tola OT sana pa san e. Cen fangin Jesuh Khrih van a kai teu cemi can ah zei fang cia fa san cam khan ni. Cema tunin zei san in fang cia, Holy Spirit san maw? Cen, ta tengah Antichrist san he cam khan ni kum 7 sawng tu. Cemi fangin kum 1000 he ei san tu i. Fapa san. Kum 1000. Na. Tu te tu, tu kau kan sana. Ha, hemi he link in kul ngai. Hemi link, hemi thu te ton pe pa le ton Holy Spirit thu lang zau i se ko em. Bibi pa. Cen cauk in khan ai ang e. He cauk te he ning nuam le ko, ning dai le ko, i ca tu le ning kuat le. Cauk te, na pui Kawl pon tam e, Lai pon tu, phun hnih, phun thum zong le. Ca, Kawl pon siar thiam le si maw? Cen, ning ma rau ha, ning ma cawm kul yang si. Kai ning cawm sa thim ta. Ni lo? Ning ma rau ha, ning ma cawm kul. Cema ni ta tengah pa san he, pa san ah, OT san ah pa san. Cema ni pa he zei a lar de fa, aw a tampui lar ya. Aw a tampui lar. OT san ah pa na per na tam. Cempui OT san ah fapa ka per he dia, a tlawm. Prophet song e. Fapa zei song a pawng per bang fapa. Prophet song in. Te liang ha. Ceh ko na hmu thil i sim fangin cia. Peter kuat khat. bung 1 cang 11 ah maw siar a si. Aw, hi lo. Zeihmanh lar lo ve maw? Himi donnak thu hi profet pawl in an hawlmi le an zonmi a si. Pathian in a lo pek dingmi hi zaangfahnak laksawng thuhla hi profet pawl in an rak sim sung ciami a si. Ziangtikah so cuih caan cu a ra thleng ding tiah hawlsuak an rak tummi a si. An sung ih a ummi Khrih ih Thlarau in Khrih ih a tuar dingmi harsatnak le cuih hnu ih a co dingmi sunlawinak thu a rak sim cia tikah atuih caan hi a sawtmi caan cu a si. An, heta ding a si te la, heta ding ah, an sung ih ummi, an sung ih ummi Khrih ih Thlarau in ti lo. Cuma hlanlai profet te song ai na pertu he ai su i Jesuh Khrih rau, Thlarau he. Jesuh Khrih in profet song in na per. In a pui a Pa Pathian in tu direct aw a suak hi. Tu ṭhimnak in, kuanai ni fangin, Puithiam hnaṭuannak pakhatnak si te lai. Pakhatnak timi pakhat ah. Siar cuak te la, Puithiam hnaṭuannak pakhat, pakhat. Bawipa in Moses cu Bawipa umnak puanthlam ihsin a ko ih Israel mi pawl in Pathian hnenih thawinak an pek tikih tlun dingah an thawi lamdan pawl cu a pek. Bawipa in Moses cu a umnak puanthlam ihsin zei ti? A ko. A ko ih, no. Ta tengah Pa Pathian in a rel awknak tu in, puanthlam tinak tu biakbuk in tinak le, biakbuk sungin Pa Pathian in Moses he zei i ko ve. Ko he ta tengah tu a ko ih timi in ma, aw hi yu i, aw la si ka si ma. Aw, mi. ထာဝရဘုရားသည် ပရိသတ်စည်းဝေး တဲတော်ထဲက အသံကို zei ti? လွင့်လျက် tinak zei ti nunnak ke? Au. Au i ti. Nem niu, aw nem niu a ko lo. A cawm ngai a rei ti. No. Caman au ṭhi san ah Pathian in he, ai su san i au ṭhi san he? Pa. Pa Pathian san. Cule, Fapa Jesuh Khrih kawi fangin cia, rauhla thianghlim san hleng tu i, hemi au ṭhi san ah tu rauhla thianghlim he ai su te lek pei ti fang cia, ciang rauhla he ai su te lek pei, siangpahrang le puithiam le profet. Te lek pe, no. Mi hmuahhmuah pe lo kho. Ciang aw. Au ṭhi san ah mi hmuahhmuah pe lo. Cen Moses in ca ai he bangzah na per tam zet phur cawk lo veng ti fang ca. Cule kho, minung 70 hnenah riltu la tiah. Moses hnenah i rauhla hrekkhat ta lang le mi Israel upa hlei 70 mi kha pe. Cemanin, kong hoitu te lek pe ang hemi san ah. Ina pui le, he lai Fapa an ca hlei khin rel fang cia. Rauhla thianghlim pe caan thleng tu i. Rauhla thianghlim pe caan thleng tu i. Ceman tunin sangtu te hmuahhmuah zei ngai? Sangtu te. Sangtu te hmuahhmuah rauhla thianghlim ngai. Efesa, ai zai. 1:13, kan fang, 4, 30 siar a si maw? 1:13 ah, cemi he danglamnak he, mi, au ṭhi san le, cemi dangnak he, cia he. tisa a si, ka sim hi phe. Oh, ni Bible thiam sawn em. Efesa bung 1, cang 13 si ka sim. Siar cu ke lo, hai ke cu ke lai. Nan hnenah rundamnak a thlentertu Thuthang ṭha a dikmi thuthang cu nan theih tikah nannih khal Pathian minung nan si ve. Khrih nan zum ih Pathian in amah ih ta nan sinak langternak ah hminsinnak cu nan parah a khen. Cuih hminsinnak cu pek dingin a lo tiam ciami Thlarau Thianghlim kha a si. Pathian auhnak thu kin za fangin, le maw? Auhnak thu kin za a sanghnak kin nei fangin, Pathian in Rau la Thianghlim in tacik kin khen i ti a. Mi thiang? Rau la Thianghlim in zei kin bawn i? Tacik kin khen. Kin khen i. Kin sang i pa. Cami he, sangtu hmuahhmuah ah tuntu, cami tacik kin khen. Ca he zei kawh ni a tian i ne fangin, bung 4 cang 30. Pa Pathian, Pathian Thlarau Thianghlim kha riahsiatter hlah uh, ziangahtile Thlarau cu Pathian ih ta nan si ti hminsinnak a si ih Pathian in a lo luatternak ni a ra thleng ding ti theihnak amah kha a si. A phun dang ngai. A phun dang ngai. Paul a si, a si maw? Kanji. Ca ti ti kul ve ka bang ca tu bo se ma. Ca tu bo se ma ning le, si te lai. Ser zo lo. ရွေးနှုတ်ခြင်းနေ့ရက်တိုင်အောင် သင်တို့ကို တံဆိပ်ခတ်တော်မူသော ဘုရားသခင်၏ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကို စိတ်မနာစေကြနှင့်။ Amah kha ni ti um am? Um lo e. Ning tlanhnak ni a tian tacik ning khentu Rau le Thianghlim he thinhawng ruai mai ti e, com ni na pui e. Lai a to phun cang lio hong men ma e. Camanin, kin tlanhnak ni a to zei, rapture tian e. Rapture tian tacik kin zei? Kin khen. Kin khen e. Tacik khen fangin ink lai ti um kul le lo in. A cami lai ti um fangin a tacik khen a dik ve mi lo. Cabang pan a hmangnak a tacik tu zei hiam? A Rau le Thianghlim hmang e. A Rau le Thianghlim le kin song a kin phum hmang le cami he. Se, camanin, heti e. Hemi san lai e tu, OT san lai e tu, sual le kho Rau le Thianghlim zei ti cang e? Tlan le deuh. Tlansan. Rau le Thianghlim a tlansan le deuh. Ai su te tlansan e. Samson khai. Saul. Saul khai. Saul hnen in Rau le Thianghlim tlan teu man Saul kon tiang um i dek a. Am dek. Am dek te na ta thinlau thi dawn lio a. Zei kom khai thinnuam hna, muang hna nei nawn lo hang. Cami he, ca muang hna nei nawn lo fang cia, ke ṭingṭang tum sa pu le ai su e. David. David in. Cami man cia, David in khai he, Bathsheba thawn a sual fangin he, a bawipa bangin har tu ling man cia, Rau le Thianghlim i lang ma law, i lang sa ma law, i sawm ai ti. Cam ani ta san lai tu cati. Cam a Sam 53:1 ah cati, a la cati song en hna te maw. Cami le, cami ling in cia, cami siar a sin, siar lo fang fai tu lo. Lai maw siar lo na sin maw. Ma thei lo se. A caan lo se. A caan um lo la ve. Phi sin na ka caan lo se. Nangmah let tu kio lai. Nangmah let kio a. Tun na tu kai ma let tung lai. Ti kul na ma ni. Ai. A vek sin ti. A vek sin ta let ben lai tawk sawk. Bathsheba thawn a sual fangin maw? A ngannak sa. Siar zong i lo e. အကျွန်ုပ်ကို အထံတော်ထဲက နှင်ထုတ်တော်မမူပါနှင့်။ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ကို ရုပ်သိမ်းတော်မမူပါနှင့်။ Bible ah ca, David ti song en man cia tuna kawhhran sanai sangtu ten khai cati ve bu hang e. Kin sual cang fang Holy Spirit zei te hang? Suak te hang ti ruat e. Heta te nga ta amah san lo a ca, mi hmuah kha pel lo a ca, ai su lek pe. Siangpahrang. Siangpahrang le uktu te le maw? Heta te nga tu mi hmuah pe maw pe lo ve? Pe. Ca mi dan dang em. Ca mi he khan thiam de lo e. Ca mi man cia a pe hnak he khan thiam lo man ta te nga tu. Heta te nga tu siangpahrang man kin pe lo a ca, sang hnak man kin pe amah san hang e. Heta te nga tu pa san man mi hmuah pe lo e. Heta te tu Holy Spirit san man cia mi hmuah pe. Dang aw? Dang. Dang ya. Cule Holy Spirit um lo le kho minung te song ah zei um i? Satan. Satan um i ti ta sin kho. Zei ai sin i kok ti tang si? Satan. Satan sin i kok i ti ta sin kho. Maw? Caman cia kin song ah i sum kul i? Holy Spirit um kul le. Cami Holy Spirit he kin sang ni ai pan pa zei cang tian um tu i? Rapture tian. Kin tlan nia tian tian. Kin tlan nia tu ca rapture tian. Ca tian, kin thi nia tian um tu kin song ah maw? Caman, ca na pui le, sual le sin kho, sual fangin Saul song in zei te ve? Suak teu. Samson song in kha zei te ve? Suak teu. Ina pui kin nen suak ai? Suak lo. Suak tu lo. Thinhnawm tu ngiam ah. Holy Spirit thinhnawm ruai mai ya. Camanin kin tlan nia tian, tacik kin khen tu Holy Spirit he thinhnawm ruai mai kin ti. Caman tu sual bawn le si kho Holy Spirit he suak maw suak lo i? Suak. Suak na pui lo le zei ti um ngiau i? Thinhnawm. A thinhnawm. Ani thinhnawm na lam in tha kin pe aw hang ah kin rau la. Pe lo hang kin rau la tha nei lo fang kin thinlung kha zei hang. Buai ve hang si ti. A dan dang i kho. Cami khan thiam kin ko. Ma. Caman ta teng ah tu nai kawhhran san ah tu Holy Spirit he tlan tu teu na pui lo le kin hiam tu la. Ca Holy Spirit he maw a dang ah, a ning ah, khami, zei si, kin a corner te maw, khami ngiau hang mer thil a dah hang fang cia, kin man cia mer hang kin lai cia. Cia fangin cia, zei cang le fang kin hiam lo hang. Caman Holy Spirit he duh tawk kin lai fa amah he zei ruai kul i si? Cangvai ruai. Cangvai ruai kul amah he bawi a dah tu yang si. Ani tu tun si tu lai. Ani tu mikhual ang e, khat lam a tu. Mikhual ang e. Tun tan ning tang e, kai ning i nuam nuam ning bawn ning ti lo e kha. Mikhual man cia, ning ma a zia zia, ning ti na ang ang cia, ning rel ve pau e maw. Ca i rel ruai hna le sia koi tu a ṭin ning rel tu lo. Ni cia maw. Tun khai mi tu sa ni kau zur zo kha ca. Ko dong te ve. Ti lo e. Ca ta te nga, he ta te nga, ko um na pui a, ning ma lan lam ri liau en thu rel tu lai, i ruai lai si lai. Ka en ning rel tu lo. Zei man fang en kai tu mikhual ma. Ti cia, Holy Spirit kha chu bang ya. Tu tu i rel ruai man cia, i ngai liang man cia, kai ring rel hang e. Ca i ngai lam en ning ma lan lam pong tlang tu rel le kai ning rel tu pang. Ca bang pa Holy Spirit kha cia pa. Nangmah khuan pek hmasa lo in a nin na rel, na uk tu lo. Cama Holy Spirit he thinhnawm ruai ma i kin te. Amah he kin bawi ah dah kul ṭiam. Zing siar, sun siar, zan siar, amah he recognize kul ṭiam. Bawipa, maw, i Pathian, nangmah i uk tu law, ti kul ṭiam. Fiang maw? Cule suak te van kin sual fangin. Suak tu lo ha. Suak tu lo ha. Zeiman fa amah san i man a phun zam. Cule, he la nei fang tu Antichrist uk caan a tu thu dang pui. Fapa uk caan fang tu, a fapa rori cia leilung pui tu tu ya. Uk tu han. Cia ta nei nga tu a fapa uk tu le Holy Spirit caan i leh thiau lo ha. Fapa caan man cia, fapa he hmu tu e. Cemen fang fapa uk bawmtu tu ah kawhhran he, hemi ah he tai kawhhran he, hemi kum 1000 dongnak ah Jesuh Khrih a in nu cang tu e. Cafang kum 7 harsatnak kai, sangtu te kai, hawngtan tur te kai, uktu duh e. Ma, ca Jesuh Khrih he ukbawmtu he pan pahnih nai duh e. Kawhhran in kha uktu a ca, kum 7 harsatnak kai, martar ten kai he uktu ve. Camanin leilung pumpui tu Jesuh Khrih amah rori uktu hlai ah a bawmtu man cia. Pha ngai duh e. Zeithuan bang i le fang piangthar tam hmun ah sualnak bawn tam bawn thil am? Thil lo e. Piangthar lo hmun ah duhtawk am thil. Piangthar tam hmun le kha, tam te le kha, sual bawn ngam lo hang le praise and worship bawn a cia Pathian thu rel hang e. Hello? Camanin kum 1000 uknak caan fang tu Fapa san tu e. Tun san thawn bang le tu thiau lo. Tun san a tu ta te nga sawng in viang vo a ca direct in a rang in kin pe aw. Kin pe lo hi a. Cam zeimah na kin pe lo hi ti fang tu amah thu e. So kin ngen fangin direct a kin sangnak um a kha mu ti a cia. A hrekkhat pe tu so ngen fangin le phun thum um ina kha. Pakhat tu no kin ti. Zeimah no kin ti. Zeimah kin pe lo hi. Kin hrang ah a pha la. Nam in balei vang niu ning ngen niu sele. Pe tu hi sin. Zeimah pe lo hi sin. A hrang a pha lo. Amah ve ve zei tu hi. A tu hrimhrim. Caman ca pe tu awk lo. Zei bang kap kha pe tu lo. Cen, nau in rong ning ngen salai, hmin celiang salai, zei tu vut i si? Pe vut tu. Cen, a suang lai salai, zei ti tu i si? Iang ri tu, hak ri tu ti tu. Caman Bible ah Pathian a kin so ngen kin let dan e phun thum um ia. Pakhat tu, kin ngen sawng pa, kin pe vut. Zeimah na fa a ready a cia kin pe tum cen ah, kin a ngen thawn kaih ṭhia. Pakhat tu zei bang a ngen ṭhia kin pe tu lo. Zei kin hrang pha lo. Pakhat tu hak ri tu i a caan khim lai lo i ti. Caman zei ber i kin ding lo man a hak u lo. Ca hrekkhat e nga. Mizan ah iang ngai hna pakhat America in a perpui pakhat, nupui nu pakhat maw. Sayapa tetti na khan i nuam i ti zei ti sa. I fapa, a fapa i Pathian thu daih awng lo. Maw, a nu thawn ka khan. Ca, Pathian thu rel tum rel rel saya te ka pan pakhat, chim sa sa nuam aw. Ca tun zang ni ma. Ca, sang in ai hrut deuh men ma ca, thu ngai a ca, lam dang deuh in. A zan fang kai tlung a ca, i sual i, i nu ti a ca. Thu rel a ca, nazi pakhat, zinglam pakhat le khoi tian thu rel. I ang ze, mit kha mu thil la hang e ti, tu a nu. Ca i rel. Ca rau la ceng ri man na pe fang tu si ti ngo ne. Bai ni. Ca le, a nu song en nak le, kin a song en pui nak te cia, a phi zei ha? In pe ha me. Hello? Ca, pakhat ca, lam dang hi. Ca man ang kum mai. Ca tia, tun san a to, so kin ngen fang in, kin pe vut nak, lo nak to zei ca a thu me. Hak le tu i kin te. Ca le kho, kin ma kin song en nak he, kin khau lo. Maw? Ngen de le zul zo ah, ca fang ca. Ngen zul zo le ca fang ca. Hai ber hak kin ma la lan kai. To kai song en na te tam ngai nga na kho. Ina mai a nga lam kha ling le de lo. Tun leilung vumpui, thuthang pha rel tu, hel tu dup do ti sa la, hel pe ho. Ila. Tun e, mi sik tu um lo le, evangelist vak in lai, mo hun chang vak ti tu na pui cha. Kau hran sik kul le, na per pui te pawl khe mi kul man cha. Vak lo mo. Cha Pathian in tu vak na khua le pe hang e. I fehnak cang ah Pathian ning heunak in, i ling awng lo ten khai, i ling form in Pathian thu ngai in i daih liang lo. Maw? Caman cami khuan he bai lo e na. Maw? Ling awng lo hmun ah ka poi la. Kai Canada vai khat ta cu e le. Canada Kitchener te hna ka. I ling hna pakhat kham na Laimi um ngon ling i. Laimi um ti za ve ma zong dek a cai si ve ko. Telephone pakhat ngah le sa kau liang ang. Khalam te. Ning tlawng i hiam i, tlawng tu i ti sa. Zarh khat tlawng a sa le, ning mang pa i dai ngai. Pathian thu rel bang. Pathian thu rel le dang lam dang sa, vai ni na kha tlawng sa, vai ni na hiam ngai. Caman, minung ling kun la, Pathian ning hiam nak. Minung ling lan khai, Pathian tlawng le ca, Pathian thu rel, rel, rel le ca ma, Pathian thu ai le ca, u le nau ang pa i dai. Camanin, ca hei song en nak kong, no. Ca lai suai nuam in suah thil. Ca lai lung um ah kha. Radio lam in i nuam in ka radio lam kai tun, suah thil awng a cam ah tun kha suah thil tang kha KBBC. Malai pon i sual a de, za ong oi zan. Za am lo. Za am lo. Tuesday ni a le ka suak in. Tuesday ni a zing lam nazi 8 a suak in maw. Falam pon a i rel aw na. Hlan lai kum 30 lai i rel na. Tun ni a tian che he, khui 30 ta, khet set san lai. Khet set san lai, cha tun tin um lai he. Okay. Cuman tin lo to, so kin nge hna de te he, Pathian in kin sang maw kin sang lo i. Kin ma so na hai beng maw yang sing. Cuman kin song e na te lo vang o. Ina pui kum 1000 sana to, kin pung lai pa kin pe tu yang ti yang. Che tu ka rang. Zema ama fapa sana to. Tun Holy Spirit sana to a yang har ngai. In ca thin sau ma sau lo kha kin cu phing an, a peu ma peu lo ma zei ning la, Pathian ama thu. Ca ha kai tu ken te ca. Cuman, a san sana Pathian. Hemi he, leilung vum thawn pe fang en tu, he ta te he, ai su san i, kum, leilung vum, hemi san he, au thi san he, pa san. Pa san. Cun he ta teng in, he, Holy Spirit in ta teng ten ai su san i, Rau Thianghlim si. Kum 1000 to ai su san i, Fapa san. Ina van a to a san um la. Pa le Fapa, Thlarau, Rau Thianghlim, a bang pa. Van lam thu kin rel pa. Oh, san khau na. He to lai vum thawn pe pa. Cami khan lo man cia tam na in cia fek sen kin man ca tian. Lang sek fang kin ruai lo na te tian a bawn de. Bible song ah ruai hnak, ruai hnak le thuanthu um yang. Ruai hnak pawl tu bawn tu. Thuanthu kin nga cang a ta do kin a bawn kul lo. Jericho khua ni 7 kul i hel i ti he. Thuanthu maw kin ruai i? Ruai. Thuanthu. Kin ma kin ruai maw? Aw. Kin ma kin ruai maw? Thuanthu a nga ni. Thuanthu. Thuanthu man kin a bawn tu nak in. Bawn. Na ruai lo kho. Aw. Caman he phat kha he. He panga si. Na da si bau tu mi. Khe kin hnen a kai DC vai sarih he le. Maw tu. Zei kha dang lo. A zei, cama i tu lo, lo he minung te bawn hiam thei le. I lo em? Parliament House khai hel roi ti tu ti ba he la. Ha, Parliament House khai he Canberra ma. Hel tu hnak e la. Mi rel hnak zai. Ha. Ca pakhat pa khai kin hnen a, asylum ngah thil lo man cia khia Canada ramri ah, a headquarter um e, Lawak ah. Cami fe teu le ni zong dek le cang cia. Cami, hel. Hel le lam sual lio le Canada ram lut le ca buai am de kha. A kul lo lo mi maw buai ruai kin buai ruai kin tian a thau khan le kut ri ro. Caman zei le fangin ne Bible song a bawn tu i kin ti hna tu bawn nuam lo sa bawn tu hna ka kin ruai lo hna mat dan ti hna te men ma ta hlut thei lo. Minung te i lo lo bawn thei na si ko. Camanin Bible le phatak ni wa khan thiam ko le. Catun lai san cami khan thiam lo kin tam se. Caman he tu le zei san i? Rau Thianghlim san. Holy Spirit san manin Holy Spirit in cia zei hmang a kin kong hoi tu i hmangin map, maw, map, kin map tu zei i? Bible. Bible. Bible kin ling ruai tu ia. Pathian maw? Ba Holy Spirit tu mei var bang he. Ca Bible tu cauk he. I lo em? Tun khuathim lakah Bible zei bang tluk in kau in khai siar thil lo sing em? Siar thil lo. Siar thil lo. Ca mei var sut fak tu i hiam? Siar thil lo. Thu hmang he. I lo em? Ca bang pan Holy Spirit tu zei man a ling thil lo i si man dik tu ning ning tu a siar kha siar am lo. Then a hrekkhat tu siar viang lo na pui kha zei lo hang. Ling thil la zei ma ni. Mei um lo tu thim meng tu. Tun kai tom ni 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 rel fang ciang de bo. Ciang de bo. Caman a rel dun kul. Ca hrekkhat tu mei var kha var len na pui le siar thil cawk lo zei ma mirang pon tu. Mirang pon tu lai pon thei lo pui. Tun tak khia, hruai a te khia, Kawl lai a king in nga na te to, in rel la te to, siar thil pa. Ca hmu ve, mit nei ve, siar nawn la to, nei te to. Ca ti mang. Camanin kin ling hnak pon a kin rel kho. Ca okay. Ca le kho. Jesuh Khrih he ta te nga tam ngai re le ta te nga maw. Holy Spirit, kai fe, Jesuh Khrih le a hnalut te, thawn um, a hnalut te a hiam si. Jesuh Khrih khawn feh ta tu a hiam rawk na. Zeihmanh fang, rikam le rong pet thei. Khuavang te le a man hawt sek lau kul la. Thitu le lau kul la, urtu le lau kul la, cak rawi thei ve ko. Ca mi te a mawhluk tu le ama in na cau. Ka pi sin ber ham. Ca zei thlisia le zei sek a, dak rawi. A ca zei kul hiang e. Jesuh Khrih thawn feh tluk a hiam um lo na kho. Ca man cia, tun ning kha e Jesuh Khrih thawn feh tu. Jesuh Khrih thawn feh tu. Kai zi thawn Jesuh Khrih thawn feh ṭiam a hiam dan. A kon kon a kai lungleng kha um la. Maw tha, thin lau kha um la. Ngam muang ṭhiam mai mang. A ca ro lui ning hiam ve lo tu e, Bawinu. Bawinu cun ta. Bawinu a ni tu ka Bawinu dai lo. Cavan cun nen Bawi ti Bawi. Lo tu Bawinu nuam mana. Tun, thuzir song le Bawinu ngah. Ca lo tu ngah aw, ai mana pek. Tun a si tu ngai tu Bawinu na duh ṭiau ka. Pakhat pa no ing ti, timi mik set ṭiau le ca, ai sung ka aw la, hung mit ṭiau ka. Kai a, okay, ka man na kau sang te le, kai kau fong tu a vek sen, kau i thu sek. Kai i kau na ma mi thun na ko. Tu na Bawinu ti su. I hin tan song le la, sing tu i no le ka Bawinu ha le. Okay, ca man ta ding ah rau le thianghlim san hiang tu ni ne. Ca le a luai tong sa le thiau e. A luar kai ca hmang le thiau le. Zei hmuahhmuah he zei a le rel le thiau hiam. Rau le thianghlim ti le thiau ang e, ca poi hna ngai. Zei hmuahhmuah rau le thianghlim, rau thianghlim. Ca ma sia thawng tu rau le thianghlim let khan lo. I ti buai nga le thiau kai kha. I lo men. Rau le thianghlim nga lo i. Ani te rau hla, rau hla he a thiang ma thiang lo kai. Zei lo ha? Ruat lo. Ruat lo ha, ril lo ha. A vek se rau ha, ti sek men ma. Cami he Bible in catin ti tu i kin ti lo ve. Ma, a te nga Bible la la sik kula. Na te Bible sik nuam le lo tu. Okay, sik a sik. Na te nga. Johan ပထမစာစောင်၊ ဒုတိယစောင်။ Lai pon siar lai sing he, Kawl pon siar sing kho. Cata dingin rel run hmang sing maw? Siar ti lo he. ချစ်သူတို့၊ ခပ်သိမ်းသော စိတ်ဝိညာဉ်တို့ကို မယုံကြနှင့်။ စိတ်ဝိညာဉ်တို့သည် ဘုရားသခင်နှင့် စပ်ဆိုင်သည် မစပ်ဆိုင်သည်ကို စုံစမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ မိစ္ဆာပရောဖက်အများတို့သည် ဤလောကသို့ သွားကြပြီ။ U le nau te, rauhla hmuahhmuah sang seng mai law, let khan mai law, ti. Cu tu i law, ti. Tu cu om. Cu om sing in. Cu lo. A vek seng rauhla, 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 ti sek. Bible in cu tu i, hniksak tu i kin ti rori he, ni lo em? Cuma zeimah ni fangin rauhla sual tam ngai, leilung vum ah zei zo hang ti? Feh zo hiang ti maw? Ten, pahnihnak siar tuk lo, ဘုရားသခင်သည် ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တို့ကို အဘယ်သို့ သိနိုင်သနည်းဟူမူကား၊ လူဇာတိအားဖြင့် ကြွလာတော်မူသော ယေရှုခရစ်ကို ဝန်ခံသော ဝိညာဉ်မည်သည်ကား၊ ဘုရားသခင်နှင့် စပ်ဆိုင်၏။ လူဇာတိအားဖြင့် ကြွလာတော်မူသော ယေရှုခရစ် ဝန်ခံသောသူမည်သည်ကား တဲ့မ Taksa cang Jesuh Khrih, Jesuh Khrih a taksa in kawi ti letkhan tu rauhla tu a hmaan i ti. Cami letkhan lo tu tu Antichrist i ti. Maw? Jesuh Khrih a zei a kawi? Taksa a kawi. Tun Muslim ten Jesuh letkhan na pui a ca Jesuh Khrih he Pathian i ti letkhan lo na kha. Tun Muslim te ning rel le kha, kin kha Jesuh Khrih Isa ti e. Ani te pon tu Isa, Isa he letkhan i ing, sang i ing ti. Ina pui ani te sang dan tu minung menma prophet Elijah te bang e. Maw? Elijah te, Isaiah te bang menma e. Cani tu minung he ni lo em? Pathian a hmang menma. Ca bang a sang iang. Cama, kin in tu cami hnakin sang aw kin Jesuh Khrih. Zei a sang i sing? Pathian. Pathian, cama Muslim ten a bang pai. Kin khai, ning Jesuh sang ve ing ti le kha bia aw sin tin zawt to. Lam lam a bi duh lo kha ni te. Muslim ten Jesuh Khrih bia he sual ber a mu ya. Zemat ma ni ber a to Jesuh he lai. Minung. Prophet, minung men ma ma ni. Camanin cati ling dang e. Caman Pathian he ra taksa a cang a Jesuh Khrih ti he ani ten sang lo. Sang lo. Sang lo manin Muslim te ai sang hnak he rau la sual maw, rau la ma ni. Rau la sual e. Cun Jehovah Witness te khai Jesuh he Pathian in sang lo e. Jehovah Witness le Mormon, Mormon in ling lo a ngei si. Ling lo. Ling lo pha, um lo pha. Camanin, cami te pawl in he, hemi he Jesuh Khrih he taksa kawi titu sang lo tu te Antichrist i. Ma, i kiang aw cati a. Ina pui, he tun san ai, rau ha te to hrok hrawl, Jesuh Khrih ka sang sek e. Caman cati men ma ngah lo man, ca hemi pi dan mang thil lo manin, ko to Matthai song a sel a sing ma te khan ji, khulit, ange, na set te. Takhen, takhen. Siang te lo? Takhen, takhen, hu, nga, hu, shak, to, tu, dai. Kau ken nai ngan do to, wei ya lei mi ma ho. Kau ken nai ngai, shi lo mu do, nga ka me ro i a lo go, sau do tu ta he, wei ya lei mi. ထိုနေ့၌ သခင်၊ သခင်၊ အကျွန်ုပ်တို့သည် ကိုယ်တော်အခွင့်နှင့် ဆုံးမဩဝါဒပေးပါမည် မဟုတ်လော။ ကိုယ်တော်အခွင့်နှင့် နတ်ဆိုးတို့ကို နှင်ထုတ်ပါမည် မဟုတ်လော။ ကိုယ်တော်အခွင့်နှင့် များစွာသောတန်ခိုးတို့ကို ပြပါမည် မဟုတ်လောဟု အများသောသူတို့သည် လျှောက်ကြလိမ့်မည်။ ထိုသို့လျှောက်ကြသောအခါ သင်တို့ကို ငါအမျက်မသိ၊ အဓမ္မအမှုကို ပြုသောသူတို့၊ ငါ့ထံမှ ဖယ်ကြဟု ထိုသူတို့အား အတင့်အလင်း ငါပြောမည်။ Hemi Bible le tun sana hmang nawn lo e, poi ngai. Jesuh Khrih pi dan kin te, kin pe na kha. Maw, he a hmaan maw hmaan lo ti na ling thil tu na. Camanin Bawipa, Bawipa ti a kotu maw he vanram ngai. Ngai tu lo. Cami a, na hming in te, he bia to a khuin ne te. Mirang a to in your name ti ang. Na hming in khuavang te hnawt ing. Na hming in khuaruahhar te bawn ing. Na hming in mi ur te cak thu rel te rel ing. I ti tu i ti. Caman tun sana Jesuh Khrih hming hmangtu tam aw? Tam. Tam. Tam ngai. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih te na pui le a ṭuh tam ngau mi kho cara ring tu. Camanin Jesuh Khrih heta dingah khuavang rin hnawt ma hnawt lo ve. Hnawt. Hnawt fang tu huham nei ma nei lo ve. Nei. Nei a. Cafang khuaruahhar khai ngaihsun ur bul kha tam ngai baw ni. Caman Jesuh Khrih hming hmang hmuahhmuah in he sang duhnak. Ca he ling ling duhnak. Camanin heta dingah a ṭuh a sit khan thiam kin kula. Can Jesuh Khrih in caman cami ling ti ni kula. Ca ta dingah a cungah tu zei fang cia, tuphaw-sil in zei, ṭawkhui ram uite he ralring tu i an nuncan a ziazan ling tu i si. Ai nga na ka to. Caman zei mana, zei cang mehleng ni kho ca to, mehleng. Mehleng te he zei mana tuphaw si ne. Si ni. A yawng song. A yawng song zei tun maw? A sa de tu. Ai su sa de tu. Tu te. Tu te. Tu thawn nong. Oh, he dang a lei nga zuk ning mu ang maw? Cang te khai Bible song siau, internet song siau na kho. Ka kon a tu, kon be he, me hleng i. Kya ne ha? Ka kon a. Kya ha? Ana re ha. Tu la kong fa ca lin hang ve a. Lin la hang tu phaw sin hang e khia. E la men. Ciap bang he um bia lin a. Oh, thiam aw. He ta te ta te ta te. Cen ta te ta um, ta te ta um. Ta te ta um. Ta te nga tu kon dong ai na pi. Am lo la. Ta te nga tu lin deuh lo ya. Tu phasil. Lamen. Cemanin tu phasil me hleng tam ngai mi ni. Lamen. Zemana tu thawn a bang an nung nung i bang cia. Tu tina tu sang tu e. Ca, tu nin cia. Ei su te pawl i fang saya a tu te pawl i a. Ca he Mirang te kha um a ca, kin mak Laimi kha um a ca, Kawlmi te kha um a ca. Lingai sin. Ca, a hrekkhat te kin ma rualpui rori kha um a. Ya, kin min song sang kom thai. Ca, Pathian thu ngai ngai lo, leilung vum, himi na. Ca mah ta teng a, rau la ciang lem a kawi fangin zei bawn tu i, ti na ka rel a si maw? Ca man, saya ti hmuahhmuah le khan tu hna kin. Ilo. Ilo. Ina pui ding man ling ciang la le si tu ral in hut tu i ca. Ca ni te le thiam ngai ve tu. Rau la ciang hlim rel se tu te he tun sana, mai sana. Sual hlan um la ti mi ching chau ve ang tu. Ila men. Le lo kan ca. A tu ten ca ko kai kin he a tu i ing ti ong om. Ti ong lo. Cen a tu le a si the bang bang om. Bang. Bang dun e, bang dun mana lo le. Sa a phatak ling lo ma to a tu he a si wa te. Indianapolis a to Kawlram ai tha phun tha sa mi buai ong na let ma te a tu bon e. Sa American ten cia Kawlram a sit sawn tu let khan lo hang e lai hna hnawm tu. Ca Indiana bawn hna tu amah American state te ta computer ngan hna tu let khan hang e mu. A tu a ne lio e. Sa ma Kawlram a ca nen lo lo hang ma Indiana suak sut ca hang e. Phun tha sa mi buai let mat tu. Ca he Ca bang pan tun khai a tu in ne sek, in ne sek om. In ne sek tam ze. Ca mi tu amah dan. Zei kong khai Jesuh Khrih in vancung ram lampui he, zei ti, a khi pe ca, a fe tu zei tlawm, a hmu tu tlawm i ti. He ram lampui tu a fe tu zei ti, tam a ca kau a ca tam i ti. Ca manin tun kin khai he a tam sawn. Si te le Bible sawn a tam sawn, tam sawn he ko ma sual ṭiau la ko. Noah san lai ah pa zei le hma ni. Ca lo ma tu ko zei cang si ki. Thi se tam sawn sawn no. Tam sawn. Cen prophet Elijah lai a tang e Prophet a hmaan pa zei um i? Pakhat. Amah le. Ca a dang te tu prophet 850 te tu Baal prophet le Asherah pawl prophet te. Rampui te kha vek sen siangpahrang i pan pa khat lam ah. Cun a pui ai si sawn hma ne. Elijah. Elijah sawn hma. I prophet Jeremiah san a khai amah le a hmaan te tu a pak a pak hiam. Amah le san ah tampui lo na kho. Tawm ni niu le. Ca a sual te tu a bur bur a um thei. Ca man tun san a khai ai si te tam sawn e, a sual maw a hmaan te tam sawn e. A sual te. Ca he ani te le pong thiam maw thiam lo ve. Thiam. Thiam ngai. Ca manin tuni si te lo. Jesuh Khrih zei ke fang cia. John. Holy Spirit kawi fang zei mawn tu i maw? John 16:8 in 11 song si ka si. John 16. 8 in. Te, siar tu lo. Upit ze sia ni o. Upit ze sia ni, yau la ni. မျိုးစေ့အပြစ်ကို၎င်း၊ အပြစ်ကင်းခြင်းကို၎င်း၊ အပြစ်စီရင်ခြင်းကို၎င်း လောကီသားတို့အား ထင်ရှားစွာဖော်ပြမည်။ Tawkzah. Upa Zesia te na tabawmtu e, Upa Zesia tabawmtu saya a lengfang. Cami tu ai so eng na ki. Rau la Thianghlim. Rau la Thianghlim a lengfang in, ဒုစရိုက်အပြစ်ကို၎င်း, sual i tu seh, sual lo tu hnak i tu seh, thianghlimnak maw? Cafang in sual thukhannak tu seh, leilung te ciang ngai a rel tui ti lo em? Hemi he lai pon a ding sia ding nuam ve le, lai pon a a man lo dan a si ti lo. Ha? Cule a rat tikah leilung mi pawl hnenah sualnak thu an ruah dan a palh zia. Si ti lo. Sualnak thu an ruah dan a palh zia. Langin, ai sum dan e cami tu. Minung hmuh dan. Minung hmuh dan e. Kawl a tu zei ti? ဒုစရိုက်အပြစ်ကို၎င်း ti men mai lo em? Ta na nge tu sualnak thu an ruah dan a palh zia tu ai su ruat dan e. Pathian ruat dan maw, minung ruat dan e? Minung ruat. Minung ruat dan. Cem fa pali na cun. Thudik an ruah dan a palh zia. Thudik an ruat dan a palh zia ti le cio. He tu ai su ruat dan e. Minung ruat. Minung ruat dan. Pathumnak ah. Pathian thuṭhennak thu an ruah dan a palh zia pawl kha langter. Camanin minung a ruat hnak i lo ca. Khat lam a lang, a lang thei. Ina poi ca tia sau de tu hnak i lo e. Kin ruat dan te lo. Ruat tu i lai. Ruat dan ti te lo ko la. Ko la si te la. Ko la si la. Upa Zesia ni yau la lin. Upa Zesia ni yau la lin. ဒုစရိုက်အပြစ်ကို၎င်း ti mai mai. Cem fa pali na ka. အပြစ်ကင်းခြင်းကို၎င်း၊ Cem fa. အပြစ်စီရင်ခြင်းကို၎င်း လောကီသားတို့အား ထင်ရှားစွာပြမည်။ Ca. Camanin lai pon a he minung a ruat dan, sual dan te ti lai te lo e. Te te kul lo. Te te kul lo. Camanin zata zei fang cia. He ta te nga. Holy Spirit a kawi fangin zei te fang cia. Sual. Kin rel tu yang maw? Sual he zei ti kin rel tu. Cem fangin dik cang hnak kin rel tu yang. Dik cang hnak. Cem fangin sual thukhannak. Sual thukhannak. Hemi pathum kin rel tu yang. Ning ciang aw. Hemi he doctor thawn a bang ṭheh. Doctor in zei kin rel i, doctor sibawi hnen kin hleng fang zei kin rel pa? Kin ur hnak. Kin ur hnak kin rel i. Kin mak ur na pui le kin a zei ning lo. Doctor hnenah ur hnak. Cem fangin bawl dan. Bawl tu dan. Cem fangin cak hnak. Cak zau. Ti kin rel tu yang. Em, ca le le. Cak zau hla le kho. Kai tu tok ti thil lo hang e. Ca na thi tu yang ti kin rel tu yang pakhat khat tu. Si lo? Caman cia, doctor in kin ur hnak kin rel tu yang. Kin hnenah pakhat pa he, i let thau pa he maw, pastor pa he. A ur de le si, a calai tu, kin a tapui pe men lo man cia. Ni pali tu ta i si kya. Ai, lo cia ya le. Ca, doctor hnenah kawi ṭiau de le. Doctor pa tu phangai e. Mi phangai. A si khan a feh fang khai laphe te ka pe de. Phangai ka pawna ca khuan khai ma phangai ngat sa de ca. Tam ngai ngai ngai. Ca a ur hnak tu tawk ni a rel lo tu. Caman cia khuan ngen kul lek lo hang. Ca le ni khat ni a tu a doctor pa hnenah a nin khai ca te di pa ring men ma hang e maw. Cule nikhat ni a tu a ur lio le a doctor pa hnen ka thleng man lo ca emergency sung thleng te emergency. Emergency thleng fang ca emergency sizung sibawi te ca a urnak tawk lio le. Camanin cami doctor pa nei le kawi le dawhnak in. Hi lau ha. Cang doctor lawn si urnak tawk thei tawk lo doctor ning dai am? Dai lo. Zei ur pa kin ling kin rel thiam lo tu. Caman doctor te tu na per pak lian per pakhat a zei. Mi ur si. Mi ur si. Mi ur kin urnak zei zei tu kawl tu e. Tawk tu e, zei kin ur i ti kin rel thil tu e. Cami fang en lung kin khim i lo e. Ca kin ur le law si kin urnak kin rel thil lo fang zei. Cang tun yan ku ya. Hi lo em? Yan ku ya. Yan ku te tang tu fa la thiam ve na fa. Zei ti yan ku ve te hon ca doctor te zei te mi te ko te bo te ti sik ve te ca tan te ca ti e ca ti khan man ve zir la fa ca. Ani. Ca man sual thau ha ve yan ku te. Man, a man caan ni ko me ca a sual caan ta tam pui me mo. Doctor te to zir per pau man in ca yan ku te na ken to thiam. Ina pui ca doctor rau ri ne u na to la doctor ma. I umnak in a tlawng ta lai a tha zawng a tui lo. Ilo em? Ilo ri. Alo, a tlawng ta lai a hming men ma doctor i tui. Ca man in doctor te in, doctor nen kawi fang in, kin cang hnak kin rel lai. Kin urnak kin rel. Kin urnak ma kin cang hnak kin rel tui. Kin urnak. Aya na ke na cang ngai ti kin rel ko lo. Lo. Ci kin cang hnak ngai kin cang hnak ko le lo tui. Ina pui ci kin rel tui. Cen doctor nen leng fa kon tiang na lian tui ti kin rel lai. Rel hlah. Ciang rel fo tu na ni rel ko ko ba ma si puai ta ma nei ve dong si. Doctor nen kawi fang in ko tin na ang tui tiang ko kin rel ko la. Kin doctor nen kin ko na tu a sullam pa zei thei. Pakhat. A khat le ur ma ne. Cami kin urnak thiam kin rel thiam lo le ko cen doctor ne thu lo vang. Lu mu zi zei tluk thiam khai kin ku lo. Ku lo. Zei tluk a mi pha ta kha ku lo. Rong kin do ta viang bo teu khai ku lo. Cami rong do tu tun zei kin mai na rai tung si lo. Doctor ne kin ko na ke sullam pa zei thei. Pakhat. Pakhat. Cami tu zei. Kin urnak. Kin urnak ling tu ai ni te. Si tu ai. Cale, doctor te nen kawi fang in, kin urnak ke, zei na ur i ti nu kin zawn hmasa i. Ilan? Cavang kin a, i song i ur i ti le, a hmun rel lang. Cavang amah te si tu ang. Ilo em? Cavang doctor i lawn si urnak si lo doctor tu thu lo a. Cavang cia doctor te ne zei tu fang kin urnak. Amah te le nga thil lo le ko thi si tu ang. Thi si tu ang, thi si tu ang te. Cale le ko X-ray zai tu te. Cale mammogram bawl tu a phunphun kin rel tu. Ilo em, cale ko tissue, he kin taksa he, he mi ti tissue la, kin taksa ni lang tu e. Cale ta khuai tu e, zai cancer ma cancer la, benign ma zai ti kin. Cami san tat bia zo men fang a, ko le thiau le ca doctor pan ca, na urnak tu cancer ai ba la, ti kin rel tu e. Cale le ko he na urnak tun a lo vang e, ti kin rel tu. Camanin urnak rel tu ya doctor ta wan tu. Ilo em ma sa bera. A pahnihnak fang in zai tu e. Kin bawl tu dan kin rel tu ma. Kon ti ang a cami urnak ka zei tu i sing? Bawl tu i sing. Kon ti ang a hnawt tu, kon ti a lawm ruai tu ti kin rel tu ya. Chemo pe tu maw, si dum bu ding tu maw, operation tu maw, exercise bawl tu maw, pakhat khat kin rel tu ya. Kon ti ang a lawm tu ti na. In. A pathumnak fang in cia, ca bawl hang in cia fang cia. A hnawt te ber a ma confirm tu ya. He tu. Thil lo hang na thi tu hang, ti hlah le kho, a na cak zau hang ti pakhat khat tu em. Ilo em? Caman cami rel lo doctor he, kin dai om? Dai lo. Kin tu lu mu i thiam na to kho. Ilo em? Naupang ten zong he doctor te he, si dawt le kho, lau ngiau hang. Ca, si dawt te lau. Ina pui, kha ve khat a si dawt sual mu nang ko. Caan si dawt sual man ca, infection duh thang le, he ta te tu hmon nang e. Ca si kha na a doctor ne na kawi le ca kha ma, kha mi a bu kung a, in sing a. Ca, kha mi a me, faucet te nak, nim ca, vau pe thawn ca, a song tu, kua khang le ca, kha mi a, ur dan tu men ma lo. Zei man a kawi le thiam i ca. A ca, a song pu hlang e. Infection lut lio man ca. Ca phau hang le ca, kua pui hang, ca ta te nga. Si te thawn ca, ṭawl le ca, si thun put le thiau ca, kawi le thiau. A nuai fawn tu cak, a u hna cak le ko tu pit tete, pit tete le ca lawm lio ca. A nuai ta ma tu lawm bul lio le ko tu meng meng ka urom. Urom. Camanin doctor nen kin ce naupang ten tu ling om. Ling la naupang ten tu a sinoi le ka ti men ma dai tu e. Ina pui upa an tu ca a ur tu pa ca ko e. Cami a bawl fangin a lawm tu. Caman doctor bang ṭhe an Holy Spirit kai. Kin sual hnak zei tu i? Kin rel tu a ca. Kon ti a thianghlim tu ti zei tu i? Kin rel tu a ca. Ca fangin sual thukhannak. Cami thu ngai lo le sual zei tiang tuar tu si. Ti kin rel tu. Camanin cia in Holy Spirit a pe hnak tu. Ling ciang u. Okay, ca tu hnak a kin pe a, Holy Spirit kin pe hnak pakhat a sullam. Hemi in feri zan zau a sin kho, a dang kho na pui. Holy Spirit kin pe hnak he pakhat a, ta te na zei bang cia, tacik khe nia, tu nia kin tacik khe. Tacik khen ti na tu, cami tu emphasize tu lo sing in a point ning ding tu na. Tunin tacik khen khu le kin la, kin tawk, ning tawk te ning nga noi se. Nga. Zeimah nga ning si. Kin ma ai ti. Kai ma ai ti na. I lo in. Caman na hming ngan me ngo si. Ngan me hang le cafang ca, ca tu, a nga ngai tu ngan lam khai cawk pa le. Na ngan man cawk cawk le la. Ina pui kai ma ai kho. I lang sa mai lo ti na. I lo in. Tacik khen ti na tu ca kai ma ai i ti na. Ca ma ai fang tu ma kil kil kho le ca ka yu sa ia ca. Ma ai la fang tu hlum lio ca, ma ai fang tu hlun teu le. Caman ma ai ti na ke le ke la, kil kho ti na ke. Caman Holy Spirit kin tacik, kin pe na ke zei tu na ka nge. Pathian ai i. Kai man Pathian in kai ma ai. He, te. Ele ai se ne na rel na ke cami. Sai ka ne na. Tacik, Holy Spirit tacik kin ken fangin minung in hmu thil lo singin. Hmu thil lo. Hmu thil lo. Ai so hmu e. Pathian, Satan. Satan hmu e. Camanin tacik khe le thupui om. Thupui. Kin thupui a. Tacik kin khen na ke. Ina pui kin tu hmu thil lo. Rau hla, rau hla lama tu Satan in hmu ve siau man ca kin ngam lo na ko tu. Caman tu kai tang, a ro a thi thi tu ang kai, kai va hmun sa Satan. He pha te unau zan nia te pawl. Oh, Pathian lam fe tu sek a ro a thi thi. Ning zawn li le ca tu nia ten tu a hiam ngai Satan. Sa kai kawi hang le ca a thu don hnuah hmuah hmuah. Ning zawn hna hmuah zei si kang. Lar si kang le ca man ca ning ca hlun hnuah tu la hang en. Ca man ama i thin buai thei tu a phunphun i bawn nuam tum na pui le. Ca Pathian a i kil khawl ngiau hang tu i lam em. Hei, i salpa zei kha tawk ma law. Ti ngiau man a tu nia te ni cak he na kho. Ca lo sa la i rek nuam a thi thi. I buai ruai nuam. Camanin tacik khen ti hnak he a thupui om. Thupui. Thupui. Cavangin huham i pakhat tu huham. Huham. Hemi tu tacik khen tu Efesa le zai pakhat hlai thum i tuah siau ta sing. 4:13 ah. He huham tu hmahlun. Hmahlun Acts ma 1:8 ai lo eh. Holy Spirit ngah ai si ko, huham ngahtu le Holy Spirit hreng fangin huham ngahtu le Jerusalem ei patpa Judah ram, Samaria ram le leilung vum a tong tian ah i tetti cangtu i si. Tian. Caman Holy Spirit nih kin zei i? Huham. Huham ia. Ca kin tu tetti khan tu ta ru le ca khan lo singin. Khan lo hang. Huham tu pai meng hang. Uak ni am lo tu. Kai tu hmang tei lo e. Nei tu hmang ning nuam le lo tu. Ning song ai huham na ko. Holy Spirit a zei i? Huham. Huham. Huham ti tu power. Cami power in cia zei tu nak i sing. Pathian thu rel tu. Cama Pathian thu rel a si. Cami hrang ia. Ning power na hmang ngoi si. Hmang la. Zei thon bang i fang ca. He kai computer hmang thia thia ca kai thon hnem ngai. Ning ma tian ning hnem e. Mi hrekkhat computer tu nai ve na pui ca hnem om. Hnem la ma siat suahnak ah. A pha lo lo si hnak tu ma siat suahnak lo em. A pha pha si ve ko phatnak om. Rau lam ah, taksa lam ah, phatnak ah hmangtu um ang pa in siatnak ah, ma ve ve siatnak ah computer hmang pa in i ve. Hrekkhat tu computer milian cang in a kho. Computer hmang le milian cang na per kul lo lo le. Kai lik na pui per nuam lo. Kai la Pathian na per thawn. Ma. Tun yu yu ta ta na in lian ta pha. A cuang lo na. A cuang lo. Zeiman fang na lian le le ko Pathian rinsan na kul lo. Lian hnak zei lio hang? Rinsan lio hang. Caman yu ta niu rin in a ngai ngai lian pha lo bia. Yu ta ni. Ca to to yu ta lo a lian am to pu su le. I lo me hrok hrok la lian na sa lo to lo kun zei hang. Ina pui kin poi om. Poi lo lian hno lam ti. Ilan nupang te tang. Tun ne so mo me. Kai pakhat talk show host si sa talk show ne ling se interview na mi ram te. Pakhat nu prostitute me. Prostitute ni ngai se. Pum zuar e, nupang nu. Naupang ni kum 15. Lama zuar e si ni sa. Thil mang hiam mai han toi ma. Sa, minute 10 dong ni so a za, dollar 100 thlo to ma ini wen. Ti mi ma hang e mo. Ruat to i lai. Sual na ka zai. Paisa dai manin a taksa pumpui tang zuar om. Zuar le cia ya. Okay, ca manin, ca kon tiang a customer to si si te sa. Internet an si ti. Ca man internet te na ke sual na kai kin hlenpui thei om. Tun a tam sawn a zei lam ah hmang siau i sing. Sualnak lam ah. Cati ani tluk a sual lo tan kai sualnak lam ah, rauhla lam ah, dawngnak a hmang in si. Okay, camanin huham tinak he, Holy Spirit. Tun a kin emphasize to he pe to tha rei. Da rei to lai. He mi rei la si. No. Holy Spirit he a kawi fangin zei kin rel tu i? Sual. Sual. Zei bangin ma sual in ti kin rel tu. Cen fangin dikcangnak ko ding a tu i si. Hemi dikcangnak tu Jesuh Khrih na per kin rel tu ya. Ilan? A pathumnak ah sual thukhannak kin rel tu ya. Okay, cule kho Bible ah na lun tu te, na lun te he si tu lai. Peter re ral pha maw, ral pu ti? Ral pha. Ral pu. Jesuh Khrih a pom lai ah zei bang minung i? Ral pha. Ral hut maw ral pha i? Ral pha. Zeitin ral pha i? A bil sak kan ngam keu a. Ca tu ral pha pa maw, a ral hut ma na bil lek sak, hong tan maw. Cen ce lo ta, ral hut maw ral pha i? Ral hut. Ral hut ngai e. Ne. Hnenum niu, naupang, nupang niu ma, nang tal, he pa, nulun na si te sa, lam, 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 ka ning lo te, ti lo, vai zai e li. Vai thum. Vai thum rau ri, pasal pui hnenah e maw, naupang niu hnenah e li. Naupang niu. Nupang niu ri ne ki ma ki la ve. Ki. Ki ngai e, ciat lo ka ral hut Peter na ko. A pio ci le. Hi lo in. A khemi lai e tu zai e. Bawipa, na thi maw na thi dui? Jesuh Khrih sang om. Sang tha la, Peter. Na pawng bang tu lo ti maw? Ar khuang hlan ah vai zai i el tu si. I el tu si te Jesuh Khrih sang tho lo e. Peter dinhmun, kin kha Peter bangin kin pawng rang aw ding. Rang le, ina pui a Peter ca ti ti le. Ina pui Peter he, si tu lai. Jesuh Khrih tho hnu ah khai zei lai? Nga dawi fe lai. Zeiman a pa, thadang pa fe, a kin nu Bawipa tho zo teu hang tin, zeiman nga, Pathian thu rel in fe teu lo ve. Zeiman ngam lo ve. Wow, la thianghlim, zei lai lo ve? Lai lai lo. Ina pui a, cama Jesuh ri ti tho e. Rau la thianghlim leng fangin zei ngah tu i si ti? Huham. Huham tu i. Ca rau la thianghlim ngah ni a fang tu Peter ral pha pha lo ve. Pha. Pha yang, si ta lo maw? Peter si ka si ta ding a. Peter in, ca, ani te ca minung 120 hlang. Ra sawng e le ca bang ca. Minung 3000 in ca hual hlang a kawi hang e maw? Minung 3000 te pawl tu Pathian sang maw sang lo i? Pathian tu sang e, ina pui a, Jesuh Khrih sang maw sang lo i? Sang lo. Ani te Pentecost puai bawn tu a kawi hna le. Cule minung 3000 te he zai a ko vi ling oi sim. Khuahu pui va rau la thianghlim ko e. Cani a khuahu pui bangin kawi o. Kawi e. Ha. Tun nazi pa zai yang 2 le 20. Pa rai chen ren chen pi sin tu nia. Pasarih ah I khawm cia. Calan 10 a rel thei em? Calan 10 a ti ka nang ma. Sianghnakuah pa. Ti tu mai lo, rel pa lo. Ning awk beng ba hong ko. Okay. ပင်တကုတ္တပွဲနေ့ ရောက်သောအခါ ထိုသူအပေါင်းတို့သည် တညီတညွတ်တည်း စည်းဝေး၍ နေကြ၏။ ထိုအခါ လေပြင်းမုန်တိုင်းကဲ့သို့သော အသံသည် တခဏခြင်းတွင် ကောင်းကင်မှလာ၍ ထိုသူတို့နေထိုင်သောအိမ်ကို Oh, hemi i rel hlan na. Kune, vivi ma thon rel keu men ma ca, ning ma thon ning rel, ning rel a, rel a sing. Ning nuam ngaingai le kho, Pathian thu ning dai le kho, hla khat vai khat maw, hla zarh khat vai khat maw, ning rel thei nang kho. He ta tengin, ning nuam sa. USA, ta tengah, ning ta tengah i sik tu ca kai, ta tengah, ning ta teng ngai tu ca kai, kha ning hmu tu ca ning thei hmu tu. Oh, ning zuam maw? Sianghnakuan tu rel mai. Hawi tu ngaingai lo, ngai tu ngaingai lo, te tu i zul mai lo. Caman ning ma thu hang, ning ma rel tu i lai, i rel le tu i lai. Maw? Ta tengah, kai ta tengin, khe ta tengin, zarh khat ah vai khat maw, zarh hnih ah vai khat maw, ching dun tu le. Nazi 1 song maw, 2 song maw, ning rel le kho tam ngai ning tu ṭet tu ya. Punghman niu kul le, punghman niu kul. Cami punghman le kho, zei dui tabang cia, ning rau hla lam ning khang le kho, ning ma he, saya ma, saya ma, ning cang to na kho. Ni lo em? Mi hnak ling ya photo saya, a lu lua saya ma cang thei nge lo em? Ca fang cia, Pathian in ca ning tung ding tu a cia he. Australia ram song lei Kawl mi hmuahhmuah, Lai mi hmuahhmuah hnenah thu le thangpha rel tu a ning cang thei sing na kho. Leilung vumna per nawn lo. Maw, especially mino deuh te pawl tu maw. Camarin ning caan pha ngai. Ning nuam le kho te maw. Cang ning nuam le poi kai ning bo ning zira te lo, mi nuam lo kho zei thei tu. Okay. Cale, ta lengah, Pentecost ni a hleng fangin cia, ani te ka hmun khat in cia, sawng in le John Mark te na. Cafangin, လေပြင်းမုန်တိုင်းကဲ့သို့ အသံသည် တခဏခြင်းတွင် ကောင်းကင်မှလာ၍ Ca khuahu bang aw ca a zai ti maw? Cami he khuahu em? Ila. Zai. Khuahu bang. Man ca khuahu lo. Rau la cianglim in ca aw suak roi e. Ila. Camang cia, ထိုသူတို့နေထိုင်သောအိမ်ကို ဖြစ်လေ။ Cami 120 song en tu te ru ma cia dim hi ti maw? Camang cia, ထိုခဏခြင်းတွင် ကွဲပြားသောလျှာတို့သည် မီးလျှာကဲ့သို့ ထင်ရှား၍ ထိုသူတို့အသီးသီးပေါ်သို့ တည်နေကြ၏။ မီးလျှာte na to mai lai e. Mai lai he ama te vum te na zai. Lar. Lar. Lar e. Ama te vum a. Ca to mai lai fang to hmuthil ma hmuthil lo e. Hmuthil. Hmuthil e, ai si te hmu i. Ca 3000 te hmu e. Maw, cami fangin, pali, ထိုသိုတို့အပေါင်းတို့သည်လည်း သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နှင့်ပြည့်၍ ဝိညာဉ်တော်သည် ဟောပြောသောအခွင့်ကို ပေးတော်မူသည့်အတိုင်း အမျိုးမျိုးသောဘာသာစကားဖြင့် ဟောပြောကြ၏။ Ani ten a pon phun phun in cia taza haw hang e. Ani ten thiam na pui lo. Ani te um dan he ti e. Kin ma Laimi te he tun ram cang a hleng le kin fate pawl in tu a ram um, a ram ai na pon te pong tlang e. Mizoram hleng ten Mizo pon pong. Delhi hleng ten Hindi pong. In Malay hleng ten Malay pon pong. Ca Mirang ram hleng ten Mirang pon pong. Ca Sweden lam hleng ten Sweden pon pong. Tia kin dang sek le Rangoon ah tawng tlang sing lai poi bon tun. Cafang cia pon phun cang ṭen keng hang le. Ina men? Ca bang in ani te khai. Ram cang ah Judah te, Israel te pawl le um tlang man cia ram hlai ro ka maw. Ca le Pentecost poi bon tun cia ani te khai Jerusalem ah u hleng tlang le cafang in cia. Na lu te pawl he te pawl in cia taza haw e. Taza haw le. Ani te tu ama te pawl na haw e. Holy Spirit in ca zei sa lio e. Interpret sa lio le, amah te pon in ṭen in ca za hang e. Ning ciang aw. I ung na nu. Kon ti si mit mu lio, nang zan. Kon ti. Khuk na pe tu, khuk ding tu. Ca. Na man sung ti tu in maw, maw? Oh. Na man sung ti. Ca fangin cia. Tan siar a sing. Pangai, ထိုကာလအခါ ကောင်းကင်အောက်တွင် ရှိနေသမျှသော လူမျိုးထဲက တရားကို ရိုသေသော ဆက်တွေ့လိုက် ယုဒလူတို့သည် ယေရုရှလင်မြို့၌ တည်းနေကြသတည်း။ ထိုအသံကို ကြားသောအခါ လူများတို့သည် စုဝေးကြသဖြင့် အသီးသီးအခြားခြားသော မိမိတို့ဘာသာစကားဖြင့် တမန်တော်တို့ ဟောပြောသည်ကို ကြား၍ မှိုင်တွေလျက် နေကြ၏။ ထိုလူအစုအပေါင်းတို့သည် အံ့ဩမိန်းမောတွေဝေလျက်ရှိ၍၊ ယခုပြောသောသူအပေါင်းတို့သည် ဂါလိလဲလူဖြစ်ကြသည် မဟုတ်လော။ သို့မဟုတ်လျှင် ငါတို့သည် အသီးသီးမွေးဖွားရာဌာန၏ ဘာသာစကားများကို ကြားရသည်ကား အဘယ်သို့နည်း။ Ca si te lai. Kon ti pa he ta tu Galilee mi tung ti lo in. Kon ti kin te mun te nai. Ponte la kin ho sai pa te ngai sung ngai. Ca te nga a re nga tu, he ta te nga, he ta te pa ti pi te na tu Persia, tu na Iran ne. Ca ta pan pa he ram thai lo kia, no. Ta te nga ram thai lo. အသီးသီးဖြစ်ကြသော ငါတို့အား ဤလူသူများသည် ဘုရားသခင်အံ့ဖွယ်သော အမှုတို့ကို ငါတို့အမျိုးဘာသာစကားဖြင့် ဟောပြောကြသည်ကို ကြားရပါသည်တကားဟု အချင်းချင်းပြောဆိုကြ၏။ Ai su je he ta tu Galilee te la ko ti kin pon plik plik ti pa. Ti ca man te mi he van pon maw minung pon e? Minung pon. Eh? Minung pon e. Amah te pon te. Ina men? Ina pui Galilee te le he, Thalun te to thiam am ca mi pon he sia ba. Thiam la. Thiam lo. Thiam lo na pui le, a pong na ke Holy Spirit nen ca interpret liau le, a ngaitu ten ca amah te pon te na sa hang he. Cia bang he, Pu Lal Cung Nung i rel lo na ko. Pu Lal Cung Nung ni ko. Pu Lal Cung Nung he, le na ca kai. Zei ngai su ku nan um pa te ca. Kai Mizo pon pong ca, khami a kala pa amah te pon te ling siau i ti. Cami vai khat. Ani kha um ṭiau tu i lo. Cami vai khat ling i ti. Ca ṭiau khai ti tan a cama i hnawt le Kawlram te a. I hnawt le Kawlram a Laitlang a thu rel a ca. I hnawt man ca. Ṭiau ti lian lai tak ta cama, tan a cama, he cam ni um ṭiau i ti. Feh theu i ti. Ti he thuk teu lo a. Ti lian lai tak tu. Ca ngai sung lo ko. Cen he ta te nga mu mu te nga kha Zahau lam te me ca ton Brisbane a. Ca pan khai kha, Balai a, Sia Thawng Luai Mang tlawng a, tlawng kai awng in te. Kai Pathian thu rel le bora sawng a. Ca Mindat pa hleng sawng a rei lai lo. Balai pon in ling ciang lai lo. Kai Balai pon rel sel ca ania ling si ke le. Cami pahnih, minung pahnih ni rel lo. Camanin, Rau le Thianghlim in pon kin interpret thilon, pon let thilon. Thil ia. Cami a he do, mi vancung pon i lo maw? Cale, ne hai mi sera si, ထိုလူအပေါင်းတို့သည် ထိုလူအပေါင်းတို့သည် မိန်းမောတွေဝေသောစိတ်ရှိသဖြင့် ဤအမှုအရာသည် အဘယ်သို့သောအမှုအရာဖြစ်သနည်းဟု တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ပြောဆိုကြ၏။ လူအချို့တို့က၊ ဤသူတို့သည် ချိုသောစပျစ်ရည်နှင့် ပြည့်ဝသည်ဟု ကဲ့ရဲ့ပြောဆိုကြ၏။ He katen to cabi ri yang ti maw? Zau sua me. Zau sua me. Cafang cia, Peter in cia, zei ti ti le fang cia. ယခုအချိန် ယခုအချိန်က နံနက်တစ်ချက်တီးအချိန်သာ ရှိသည်ဖြစ်၍၊ သင်တို့ထင်သည်အတိုင်း ဤသူတို့သည် ယစ်မူးကြသည်မဟုတ်။ Ca te nga နံနက်တစ်ချက်တီးအချိန် ning le ko le. Ani ta ta zing he na ji pa pa si တစ်ချက်တီးအချိန် na. Zing 1. Zing 1. Zing 1 tu ne kin na zi pa zai tu. 1. 1 AM ma. 1 AM. Ca tu zan lai pui tu. Yeah. Lo ya. Ani te tu nazi he khuavar in khuavar song tian le kia. Oh. Cama na cang te kha ling ning ko le. Cama, cami thon pe par cama boi sun thum zan thum te na he. Khuavar in khuavar, khuathim in khuathim. Cama cang te kha ling ning ko le. Jesuh Khrih in ni khat ah nazi 12 um i lo in te. Cami tu zei fa ca khuavar in khuavar tian. Khuathim tian he. Zing khuavar in zan khuathim tian he. Nazi zeizat tan ma ti? 12. Cama a ni te tu kin khal le khuasik he ni sau dan bang aw. Bang lo. Cama a ni te tu 12 a tam divide man cia. Khal ai nazi 1 tu khuasik ai nazi 1 na ta sau. Kin tu i lo. Kin tu cami a seng lo le. Nazi 24 te le a bang ṭen in ca zem sek e. A ni te san lai tu cini lo. Khuavar in khuathim tian he nazi 12 man cia. Khal nazi le khuasik nazi he bang lo. Ni ciang aw. Ciang ni nu te khai dak background ling ling ku le. Caman, tate nga ka chet ti a ching ti man nazi 8 tu e. Zing nazi 7 dung sau lai. Zing lam 6 dung an khuavar maw. Caman ca 7 dung. A cek ti ngol ni nga sing. Caman, na. Caman, tong chet ti a ching nai. Ti fang to, tong chet ti a ching nai Jesuh Khrih a thinglamteh vum ah ta re. No? Caman ca tong chet ti fang tu nai pa zei duh thei tu e. 9. Caman ca mote ching ah thi e. Ca fang ca zan lam 3 fang an ca phum e. Ciang ni te tu a history le a background ling kun. Okay? Da le nga. Ri caan i lai lo i ti phi ro em. Ri caan lai lo i zing khuama ni bang lai ti maw? Cale 16 ah si te lo. I aya, Prophet Joel ah hawphu to aya chit ta di. Hawphu. Hawphu chit ta. Ma la na i nu la lo to ma i ui mi lo ma to la mi. Chit sa sa te sa te. Lu miu ta ka lu a po tu te kha. I la la bur tu in ti la men. Cang he mong om la la ya. Om lo. Au thi sana, ai su te lek pe ti cang si. Mi upa le, tu mi hmuahhmuah na pe tu i tia, Joel a rel cia na, khi mi bang, tia. Ning ciang om. Cang bang, tin du i. ကျွန်တော်၏သားသမီးတို့သည် Prophet များနှင့် ဟောပြောကြလိမ့်မည်။ အသက်ငယ်သောသူတို့သည် ဗျာဒိတ်ရူပါရုံတို့ကို မြင်ရကြလိမ့်မည်။ အသက်ကြီးသောသူတို့သည်လည်း နိမိတ်အိပ်မက်တို့ကို မြင်ရကြလိမ့်မည်။ ထိုကာလ၌လည်း ငါ၏အမှုကို ဆောင်ရွက်သော ယောက်ျားမိန်းမတို့အပေါ်သို့ ငါ၏ဝိညာဉ်တော်ကို ငါသွန်းလောင်း၍၊ သူတို့သည် ပရောဖက်ဉာဏ်နှင့် ဟောပြောရကြမည်။ Da le si te la. I sal te prophet ngian in haw tu i ti. Rau la pe tu i ti le. Na rama che fangin. အထက်မိုးကောင်းကင်၌ အံ့ဖွယ်သောအရာတို့ကို၎င်း၊ အောက်အရပ်မြေကြီးပေါ်၌ သွေး၊ မီးလျှံ၊ မီးခိုးတည်းဟူသော ပုပ္ ပုပ္ပနိမိတ်တို့ကို၎င်း ငါပြမည်။ ထာဝရဘုရား၏ ထူးမြတ်သောနေ့ကြီးမတိုင်မီ နေသည်မှောင်မိုက်အတိဖြစ်လိမ့်မည်။ လသည်လည်းသွေးဖြစ်လိမ့်မည်။ ထိုအခါ ထာဝရဘုရားကို ပဌနာပြုသောသူရှိသမျှတို့သည် ကယ်တင်တော်မူခြင်းသို့ ရောက်ရကြလတံ့ဟု ဘုရားဗျာဒိတ်တော်ရှိ၏။ Ani cha Joel thu cha re na me. Joel cha te re la chia i ta la wen te po ani cha mo. Vana ngai su no pul mo to i si. Hemi a hrekkhat te tu khim pa lai mo. Caman prophet thu rel fangin e, a hrekkhat te khim lai lo, a hrekkhat te khim zo ha. Caman Bible le phan ni wa sik ko le. Berean khua te tu Bible le man le man lo e zei ti sik i. Phan ni wa a khia ni wa sik e. Kin tu kon ti sik i sing. Sik zual zo e. Sik zual zo nakin e zei ko khai fai thil lo e. Phan ni wa sik ko le. Caman cia, nai ni kul ni a si te lo. ဣသရေလ လူတို့၊ ငါ့စကားကို နားထောင်ကြလော့။ ငါသင်တို့သိကြသည်အတိုင်း၊ နာဇရက်မြို့သားယေရှုသည် ထူးဆန်းသောတန်ခိုး၊ နိမိတ်လက္ခဏာ၊ အံ့ဖွယ်သောအမှုတို့ကို သင်တို့တွင် ပြုရသောအခွင့်နှင့် ဘုရားသခင်ပေးတော်မူသော သက်သေကို ရသောသူဖြစ်၍၊ ဘုရားသခင်ပြဋ္ဌာန်းတော်မူသော အလိုတော်အားဖြင့်၎င်း၊ အနာဂတ္တန္တ ဉာဏ်တော်အားဖြင့်၎င်း၊ အပ်နှံခြင်းကို ခံသော ညီယေရှုကို သင်တို့သည် ဖမ်းဆီး၍ မတရားသောသူတို့လက်ဖြင့် လက်ဝါးကပ်တိုင်၌ ရိုက်၍ ကွပ်မျက်ကြပြီ။ Tane nga, Jesuh Khrih ning ma za i si ti i. Ning ma re. Ning ma re i si ti maw. Cama a sualnak rel maw rel lo i? Rel maw. Rel le. Phi rel minung 3000 ki aw. Ki lo. Zeima ne ni? Lau la ciang lim to huham thaw ne. Ning zeima na te ti kha ning lau miau de. Lo men. Si tu la. Phi rel 3000 ri ne. Yu yu rel lo can ning sual i khaw. Ti rau ri ngam ia. Kei tu minung te, te ti kin khan fang, te ti Jesuh ri au i ti lam lam, mi te maw lo ke sem che he. Che ning ngam maw si? Ngam lo. Cami ning ral hut hnak he, ning song a rau le ciang hin um lo i tu i pakhat. Cen um in khai ning ma uk miau, mer lo. Tun kin tu minung tam am am le kin daih am am. Ti lo em? Minung tam le ko kin tha kin thau hang e. Mi tu minung tam le ko zei am am. La le rel lio hang e. Zeima ni. Huham mang lo hla le nei lo ma. Ca ca man cam ruat ning kul ngai. Phi rin a ruat ruat le. Rau la ciang le na kawi fang sual hna zei tu i ti. Ni ning sual hna ni phuang tu i ti ne. Ca man Peter song in ai su a ding i. Rau la ciang ding fang in amah Peter in. Ka, he tu sin minung 3000 i khaw. Jesuh ri pom lai ah 3000 ring do do pa ma. Cate lau thi dawn lio in, hnen um niu, nupang nu hnen a rin a, ka ling lo, ka ling lo ti, ti lo em. Tun Peter la om no na. La, la. A sual na. Cen hemi he Jesuh Khrih a kin pe ti thai men ma. Ina pui a ning rek hnak ti. A sualnak he a fang kheng ah a lai teng rau ri a zei. Sok. Sok thu reu. Ti lo. Cemi ai sun a per hi. Pathian. Pathian na per. Tun lai rau hla ti na tu teng ri. Si si si. Ti lo me. A zei ti me. Satan na per na ling lo. Bible ling lo ma ci ning zawl na kho. Zawl na lo zawl hiak sam lo. Kin pa te, kin na pa zawl hiak sam te. Mi ka mawi zin. Mang lo em. Kin ti kin naupang lai, kin naupang pun e. Zawl hiak sang te. Zawl nak sang e, zawl hiak sang te. Caman, ta te nga Peter in cati tluk rau e ral phai, ra tui lai. Lau ko lo. Mipui te ro sa lai. Angai to ama te sual nak phuang i lo em. Ning ma re ki noi si, Jesuh e, ti to, he he, a rai lai lo na kon, sani ri khim lai lo na. A rehnak le thani kim lai lo. Ni zei le Ni 40. Ni 50 le Ni 50. A thar yu lai, e lo in. Cel lai ah ning rehnak, cel ning ma reh lio i si. A sualnak lai fak lo ni kheng thua. Cel na, cel zei man fa Peter e zei a ti bi ti. Amah thu a rel lo ya, u luan li sia te lo. ထိုသူကို သေခြင်းဝေဒနာသည် အစဉ်ချည်နှောင်ချုပ်ကိုင်၍ မဖြစ်နိုင်သည်နှင့် ထိုဝေဒနာကို ဘုရားသခင်သည် ချစ်ပေ၍ ထမြောက်စေတော်မူမည်။ Rek lio na pui si kho, thihnak in pom ngiau thil lo Pathian a thau roi deuh hiam. Maw? Ca, wa te la, ca fang in zei ti? ထိုသူကို အကြောင်းပြုလျက် ဒါဝိဒ်မင်းက ငါသည် ထာဝရကို အစဉ်မပြတ် မျက်မှောက်ပြု၏။ အကြောင်းမူကား၊ ငါ့လက်ျာဘက်၌ တည်ရှိတော်မူသည်ဖြစ်၍၊ ငါသည် လှုပ်ရှားခြင်းမရှိရ။ ထိုကြောင့် ငါ့စိတ်နှလုံးသည် သာယာခြင်း၊ ငါ့ဝိညာဉ်သည်လည်း ရွှင်လန်းခြင်းရှိ၏။ ထိုမှတပါး၊ ငါ့အသားသည် မြော်လင့်လျက် ကျိန်းဝပ်လိမ့်မည်။ အကြောင်းမူကား၊ ကိုယ်တော်သည် အကျွန်ုပ်၏ဝိညာဉ်ကို မရဏနိုင်ငံ၌ ပစ်ထားတော်မမူ။ ကိုယ်တော်၏ သန့်ရှင်းသောသူအားလည်း ပုပ်စပ်ခြင်းကို ရှိစေတော်မမူဘဲလျက်၊ အသက်ရှင်ခြင်းလမ်းကို ပြမြင်တော်မူလိမ့်မည်။ မျက်နှာတော်ကို ဖုံးပြီးရသောအာဏာဖြင့် ဝမ်းမြောက်သောစိတ်နှင့် အကျွန်ုပ်ကို ပြည့်စုံစေတော်မူလိမ့်မည်ဟု ဒါဝိဒ်ဆိုသတည်း။ Hemi David a zeihmah rel le fang ca, David in he Jesuh Khrih ei cangtu hnak he profet ngian in ca rel cia ai Sam song ah. Ning cia maw? Cami ငါ့ဝိညာဉ်သည် ငါ့ဝိညာဉ် ငါ့ဝိညာဉ်သည် ရွှင်လန်းခြင်းရှိ၊ ငါ့အသားသည် မျှော်လင့်လျက် ကျိန်းဝတ်လိမ့်မည် te la to. Jesuh Khrih a can ai ah a pongnak he. David in Jesuh Khrih ai cang tuhnak he amah vum ah cang bang ah zei pong prophet he ni to. Ilan zeiman ah David a ling thil hmang David a Pathian a rel. Lan caman cati sa cati ti ti maw? Caman he Jesuh Khrih vum ah cang tuhnak he a tho le tuhnak te Paul he maw zan tu lo i phon tu lo i Jesuh Khrih a tho le tu tinak he kin pu kan pa David, David a rel cia zo yang hang tiin cia ani khai Sam song ei ca rel hang. Ning ciang thi lo. Sam Bible hnak David pom hnak te hnak hrilhfiah sal hang. Hrilhfiah sal e. Hemi he kho thang e, ku ka hang e. Ku ka hang le David is te pong cia ta lo kin pua David in. Caman cami he amah hang i lo ve. He Jesuh Khrih hang rel yang te ca rel hang e. Cefang ca hla 29 sia ra si ko. ညီအစ်ကိုတို့၊ အမျိုး၏ အဘ ဖြစ်သော ဒါဝိဒ် အကြောင်း ကို ငါသည် သင်တို့အား အတိအလင်း ပြော ပါရစေ။ ထိုဒါဝိဒ် သည် သေ၍ သင်္ဂြိုဟ်သော တွင်း သည် ယခုတိုင်အောင် ငါတို့၌ ရှိ၏။ ထိုသူသည် မိမိအမျိုး အသွင်ထဲက လူ့ဇာတိအားဖြင့် ခရစ်တော်ကို ဘုရားသခင် ထမြောက်စေ၍ မိမိပလ္လင် ပေါ်မှာ တင်တော်မူမည်အကြောင်း ဓိဋ္ဌာန် ကျိန်ဆိုတော်မူသည်ကို ပရောဖက်များအားဖြင့် သိ၍ ခရစ်တော်၏ ထမြောက်ခြင်း အကြောင်းကို ရည်မှတ်လျက် ထိုခရစ်တော်၏ စိတ်ဝိညာဉ်ကို မရဏနိုင်ငံ၌ ပစ်ထားတော်မမူ၊ အသားကို လည်း ပုပ်စပ်ခြင်းသို့ မရောက်ဟု အနဂ္ဂတဉာဏ်နှင့် ဟောလေ၏။ He la ne nga Jesuh Khrih ta te nga zei ko ca. Cami Jesuh Khrih cang tuhnak he David in he prophet ngian ah rel siau i ti. Cale ta ne nga ling suat thai na tom ni thi si na. ခရစ်တော်၏ စိတ်ဝိညာဉ်ကို မရဏနိုင်ငံ၌ ပစ်ထားတော်မမူ ti man ca hrekkhat ten ca မရဏနိုင်ငံ te hell tin ca lang vut thang e. Caman ca Jesuh Khrih hell ah feh ti na ti ru te suak e. Hemi မရဏနိုင်ငံ tinak ka thihnak lo ne thi mithi khua. Mithi khua tinak hmuahhmuah he hell tinak ke lo ve. Vaikhak ani mithi khua he hell khat in hmuahhmuah. Can vaikhak ani mithi khua tinak to thihnak men mai. To Jesuh Khrih to mithi khua hleng tinak to thi lio tinak e. Cale a rau hla to kon hleng te ve van ah. Caman ca hemi a context a rak phu lio. Context a sa ciau ma. Ca hrekkhat ten ca ta ten ca direct in ca hell ah feh roi ha. Hell ah feh roi ha. Caman Sheol te Mirang in Hebrew te to Sheol te Sheol le vai 60 zau lo me ca vai 30 tu grave mi hlan ti ca vai 30 tha tu hell ti nuam ma tiang. Cama a thu a khan ku le. Cama cami khan lo pan ca vek sen ca tam na in ca hell ti lang siau hil lo. Hil lo. Hil lo. Caman ca Bible ah a lang dan um. No. Cam ta te nga Jesuh Khrih he hell ah feh te u ti hnak in. Ni lo. Ni lo. Thi ti hnak. Thi ti hnak. Thi hlan song ah thi a um i maw? Te ta te hlan ah he hlum lo i ti. အသားလည်း ပုပ်စပ်ခြင်းသို့ မရောက်၊ a taksa khai hmuan zan lo i ti. Ca he prophet ngian in cia rel cia i ti, David in Jesuh Khrih cang tuhnak he. Ca tian kin siang hnu a 32 si ra si. ထိုယေရှု ဘုရားသခင် ထမြောက် စေတော်မူသည်ကို ငါတို့ ရှိသမျှသည် သက်သေခံ ဖြစ်ကြ၏။ Caman သက်သေခံ tinak to Jesuh tho le i tinak hi a. Hi kin hrang to zei kha sa thu san lo e. Zeihmanh a thu san lo e, kin to kin te pan ca Jesuh tho i ti ṭio hang tu. Caman ca kin hrang to zei kha kin thu san lo. Ina poi bianak dang te pawl to thu san om. Tho thihnak tho le tinak to thu san rau e pakhat. Ani te Buddha bata kha um lo, then Muslim kha um lo, thi a tho le. Ca kin mah he Christian le kha um tu. Caman cia, ani te te he ang siar le kha, vuk ti rau le ca tabo pau ya. Kin tu kin tabo pau thil lo nak he, amah pi tha chet te ca, a dan bang kin um lio e. Ke zei kin sang hlan pan cu cami cu zan ngiau hang to. Jesuh le thau le, thau le poi, thau le poi ti ngiau hang to. Cama kin hang to, pi tha chia ta zei kin thu chia le. Cama kin Bible siam dan he a dang te ni na kho. Kin Bible, kin background in seng ya. Okay. Cale kho siar se thu tu. ထိုသို့ ဘုရားသခင်သည် လက်ျာလက်တော်နှင့် ချီးမြှောက်တော်မူသဖြင့် ထိုသခင်သည် ကတိတော်နှင့်ယှဉ်သော သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ကို ခမည်းတော်ထံ၌ ခံမည်ဖြစ်၍ သင်တို့ သိမြင်ကြားရသောအရာကို ညွှန်းလောင်းတော်မူ၏။ Ca, sika ni to to ne la pa ne na, vo a, a ki an la ma tau na khon ngai ya. Rau la Thianghlim ngah man in cia cami e, tu nin ca kin bur i ti a. En, ai sui ni, Jesuh Khrih. Ning mat reng na Jesuh Khrih in ti na ke. A men ma Jesuh Khrih pe, kin pe, ti men ma lo ca rek liau i si ti ni lo. Ca bang tong se le sira sim kho. ဒါဝိဒ်သည် ကောင်းကင်သို့ မတက်သေး။ သို့ရာတွင် ထာဝရဘုရားက၊ သင်၏ရန်သူတို့ကို သင်၏ခြေတင်ရာ ငါမချမထားမီတိုင်အောင် ငါ့လက်ျာဘက်၌ ထိုင်နေကြလော့ဟု ငါ့သခင်အား မိန့်တော်မူသည်ဟု ဒါဝိဒ်စကားရှိ၏။ ထိုကြောင့် သင်တို့သည် လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ ကွပ်မျက်သော ယေရှုကို ဘုရားသခင်သည် ခရစ်တော်၌၎င်း၊ အစိုးရသော အရှင်အရာ၌၎င်း ခန့်ထားတော်မူမည်အကြောင်းကို ဣသရေလအမျိုးသားအပေါင်းတို့၊ အတတ်အမှန် သိမှတ်ကြလော့ဟု ပေတရုဟောလေ သည်။ Ta te sika la fang khe na so le thio. Ta le le le. Cama ning te thinglam te vo ma ning reng na Jesuh he Pathian in Khrih ah i tu se te. Cafang uktu bawi ah tu se. Da zau hiang ti he Israel te ling tu i te. Ning reng nak pa he ning sual i nak kho te nak. A sual nak a lai fang rori he re so ko yang. Lau ku lo ma ma ranga. Lau ku. Lau ku ngai. Khete thin ruang se lai to. Zeima na kin mo kin lo ke se te se lai. Seu lio se lai se thi ruang. Ani te le minung tlawm ni lo se. Khete to 3000. Elan. Ina pui Peter zeima lau na ve. Ama i lo pui. Zu in ri fang in ral thawm. Ca bang yang. Caman Rau la Thianghlim in dim fang in ral thawm. Rau la Thianghlim dim fang in ral phan nak yang. No, ca le hi ta hi om. Hi siau yang. Sita le Joel le kha Sam song ei te pawl Peter zei siau i. Phok siau. Phok siau yang. Ela en. Peter re Bible siar mawi sim. Peter Bible siar tu lo. Ani de san la. Ani siar ka siar tu lo. Zeima fang i kan ro na ka. Zeima fang ani tu tanga te he. Ba ta i ta mai. Lo. Lo yo. Kan Jesuh Khrih no lun fang to to. A vek sen to, a siar ka man tu ba ma Jesuh Khrih no lun tia tau to. Ina pu zeima he te pawl lik siar e. Rau la Thianghlim a na per e. Tu zeima na thu reng tu ling thei lo i si. Rau la Thianghlim a ning umpui lo ya. Maw. Zeima Rau la Thianghlim ning umpui le khuaral phang ngai. Nupang ti um lo, naupang ti um lo, ciang ngai rel thil tu yang i si. Ca, Rau la Thianghlim in ning dim le khuaral phang ngai a ca, hete ma a kuat cia, cia rel thiam tu yang i si. Tun ca, tun he i zirhnak te pawl, rel thiam liang lo hman kho. Cama ni khat ca ti duh pang i si. Tun, zarhkhat i um sung ah ning dang lam deuh um. Ning ling dang dang deuh hang i tun. Dang deuh hang. Dang tu zian zian si tia. Caman in Rau la Thianghlim tinak he ca ti lam a hmang tawk si. Tunai a ri. He lo leng ah Rau la ri ti le ca, zan khat kin zan ah, kin sin ah, Mirang te ta. Hi thei lo men. He bang Rau la Thianghlim ti. He lo men. Ca bang tu men ma Bible a um maw? Um lo. Um lo. Bible a Peter in ca bang hi om. Hi lo. Lam lam a kon ni tu re lo he. Ral ram hi lo he. Mi lo tu lak he. Doctor te hi thei lo om. Hi la, zeima na hi lo he. Operation ngai a kon hi tu he. Na ri hlong ngai laka. Ti lo em? Sana Pathian tok kul ngai Satan na per na. Ca he ling lo le kin Kawlram mi te, Lai mi te kha ma, i rauhla thiang ni la, sia thawng sung si ta rauhla dau pawl pa la, i ti sok ba. Sile Bible a sik thu a sin. Cama Bible a sik thek kul a. Ke. Ca, cati ti fang ca, amah te sualnak rel ṭheh ko, mipui ko tin, ti na, si ve ngai, si ve sin. ထိုသို့တို့သည် သူ သူဟဲ့ အမချောလား။ ထိုသို့တို့သည် ကြားရလျှင် စိတ်နှလုံး ပူပန်ခြင်းရှိ၍ ညီအစ်ကိုတို့၊ အဘယ်သို့ ပြုရပါမည်နည်းဟု မိမိတို့မှစ၍ အခြားသော တမန်တော်တို့အား မေးမြန်းကြ၏။ Catin he, ciang tu kin sual lak te ti ta maw e. Ko zei bo na hang sing, zei bo na hang ing maw ti e maw. Peter le a nolo te ca zawk thang e. ဝန်ခံ no mani te. ဝန်ခံ. ဝန်ခံ ni, ko kin sual te, cebang tu kin Pathian, kin hang nel lo na, kin marek liu to kon ti, ti hang maw. Cele kon tin, kin sual na pai thi lai maw. Kon tin, Pathian kin let khan le ti la maw. Cafang in 34 sa te le, ပေတရုကလည်း၊ သင်တို့၏ အပြစ်ကို လွှတ်စေခြင်းငှာ နောင်တရ၍ တယောက်မကြွင်း ယေရှုခရစ်၏ နာမ၌ ဗတ္တိဇံကို ခံကြလော့။ သို့ပြုလျှင် သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်တည်းဟူသော ဆုကျေးဇူးတော်ကို ခံရကြလိမ့်မည်။ အကြောင်းမူကား၊ ခရစ်တော်သည် သင်တို့၌၎င်း၊ သင်တို့၏ သားသမီးတို့၌၎င်း၊ ဝေးသောသူတို့တွင် ငါတို့၏ ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရား ခေါ်တော်မူသမျှသောသူတို့၌၎င်း ဆိုင်သည်ဟု ဟော၏။ Cafang ca, Peter ca, ning sualnak ngaithiam tu tu sir tu in lai, pakhat kha tang lo, a hming in, Jesuh hming in ti baptisma co tu i, ti baptisma le no. A sir tu hna tu zei sir tu hna khi? Zei sual? Jesuh rehnak. Kha minung vum a sual hna khin? I lo. Miru kau hna te lo, thudot rel hna te lo. Ani te sir tu hna tu zei definitely um yang. Jesuh Khrih rek lio, amah te hak nel na rek lio he sir tu hna khi a. Ning fiang aw. Cami sir tu lai. Cama Jesuh, zemana Jesuh nama hnai, Jesuh Khrih nama hnai ဗတ္တိဇံ ခံကြလော့။ Zemana ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ti lo e. A rehnak rori let khan leh ti ta bawi a. Ning ciang aw. Amah te rehnak rori ca let khan lehnak. Kin thawn bang aw. Bang lo. Kin tu bang lo. Kin tu rek kha rek lo. A ling kha ling lo. Kin tu vai khat pa kin rel buk le ca Pa le Fa le Thlarau le Thianghlim a min piang se. Ani ve tu Jesuh Khrih let khan leh i ing ti hnak he amah hming ro. Ca amah te rek lai tu Jesuh Khrih a sual a rek maw, a sual lo a rek i? Sual. Sual. A sual a hmu a rek maw, a pha a hmu a rek i? A sual hmu. Cama cami rori let khan leh tu bai aw. Bai lo. Bai lo, sir taktak lo se lai. A mi hman lo se lai, let khan tu pa maw. Caman Jesuh Khrih let khan leh taktak ing ti hnak in cia Jesuh Khrih hming rori a de ti ning hnak. Ca he ling lo hang le tun lai sana kau hra ṭhek kan ca Jesuh hming in let ti tipilnak ngah lo ti a doctrine suak le thio. Caman in ning ling tu hnak ah hemi တမန်တော်ဝတ္ထု in doctrine ai suk khai bawn tu hmahmah sual e. Zeiman le ani te san lai, ani te dinhmun le kin dinhmun bang aw. Bang lo. Bang lo e. Cafang in, hrekkhat atu, heta teng atu, heta teng on hman. Ina poi hmun hrekkhat atu, တမန်တော် te rin, Pathian thu a tak in ling palai ma တမန်တော် atu. Minung in rel sik lai. He, minung ti hnak e, tuna, he, ning fate, Jire le Monica he, minung maw, ramsa e? Minung. Ina pui a, minung a cungtlak, a nun cungtlak maw? Um lo, zeiman ni? Naupang lai ma ni. Ca, a cungtlak tu upa fang a cungtlak tu e, mature fang in, puicang fang in. Lo em? Tu tu cung pu phau maw? Um lo, minung ti hnak tu zei rong kha suang lo, zei kha muan lo, ta sal lo lo men ma, mi nai nok sia tung le. Ciang he minung tu za tu i ve, i ve lo, i ve. I ve na pui le, a cungtlak, a hmangtlak, um maw? Rinsan tlak pa kham lo. Ki khul ngiau hang, i lo em? Caman in cia bang yang, he တမန်တော်ဝတ္ထု ti hnak. Ning aw, ning aw. Amah te a tu in ku piang lai tak e le, amah တမန်တော် te nin ciang lo. Caman cata te nge kina doctrine a lang tu hna ke la. Caman tamando wathu he doctrine a hmang tu pau pau, catai cung tu pau pau he sual ya. Kawhhran tam ngai ca a phun cang te na lang. Caman Jesuh hming a tilim tu maw, Pa le Fapa Thlarau le Thianghlim tu. Pa, Fa, Thianghlim. Jesuh Khrih a hnulun te ca nak sawn hmang tu ang si. Ani te lang na tu, he tu hnuah ta he in ti. He mi a kin ruai aw. Ruai lo. Ruai lo. He tu hmat dan tin maw, kin ruai na ke. Hmat dan tin. Hmat dan tin ni ang. He tu ama te hrang yang. Elo, zeima ani tu ta re tu hin. Cama ama hming rau ri a tek khan. Ca he khan lo hang le, kin in ca, zei sing ca. Tamando wathu song om he, he tu hnuah ta hen, caman in Jesuh hming teng teng, teng teng, ti ning pil lo cun, vantung ah tu ti lam lam doctrine he, Satan a kin zawl hang he. Min ciang ning ca? Ciang. Caman, he tamando wathu song he pau pau in, ca he, he mi he a hman lo ti hna ke lo. He mi um pepe, um pepe lo e. Um pepe. Um pepe. Ina pui a kin um hmang tu hna kin ruai om. Ni lo. Ni ruai lo kho. Kin ruai lo kho. Kin bang. Cami, cama Bible ti hna ke, a i hna bang a let kha thiam tu le. Okay. Cami fangin 40 na sa tu. Thuma tapa. Kei tin chin ko ya cha lo u ye, a thu thu a pia pia ko Satan he, te te kha ye, tai tun tui sa ni. Cale ka lo, no, a phun phun in ca taza ho nga ni ten ca. Ce pawl tin a ti si kin rel ha. Cale 41 ah. Minung 3000 tha. Ca rau la ceng le mana per fang to ani ten ta lekhan ma lekhan la ve. Lekhan. Lekhan le minung 3000 ca ni a baptism. Baptism a, ani te baptism to minung ti kho ti men ma to la ani te to. Zeiman fang a kha pin than ngai te ni la. Tuna kin Christian Laimi te pawl ta zai, civui pui ang ti men ma kha hmang in baptism he. I lo em, civui pui ang ma ta ya, ti men ma ciang he, sang lo pui. I lo em, caman ca ti tu lo ya. Ani te 3000, a na le, a tin na long tu in ba, a thinlung rem ca te pawl ma, Pathian a tawh rem na te pawl in, ca let kha ni ang ani te. Cami te he, baptism kha ni ang, caman ca ti nui hang te. Cai fangin, 42. ထိုသူများတို့သည် တမန်တော်တို့၏ ဆုံးမဩဝါဒကို ခံခြင်း၊ အပေါင်းအသင်းဖွဲ့ခြင်း၊ မုန့်ကိုဖဲ့ခြင်း၊ ပတ္တနာပြုခြင်းတို့ကို အမြဲဆောင်ရွက်၍ နေကြ၏။ Ani ten, တမန်တော် te ဆုံးမဩဝါဒ khan, cai fangin, mun khan Paul ka tang, Miktahaya phuai, cun ma sang khai he, ma ai tlang a ca, sang ai tlang tina tu hmun khat i sing tina ngai maw? Ca fangin, sawng nge na ca, zei maw ni ti? အမြဲဆောင်ရွက် ti. Bawn tia mi ti. Ca manin, he mi he, zei maw tu i sing? အမြဲ အမြဲ He mi sawn he kin nun tu ya. Kin tu na sawn he ni share, long sawn he ni share kai le, Pathian tu zarh khat a vai khan ni wa. Kin nun he a le lo ke na ko. Caman Pathian he zei kong khai pum khawm tu. Caman tu kai tu, ningin tu kai kawi fangin ca tu ne tin dan kai si ko. Kai hrang a tu ni share. I fe mun cang a ca ti. Ca tun tu taza ho se ya te le ka hmang hang le, caman kin tu tek thia thaw. Ca ning parik ta te tu ning tu tek bang la, caman tu kai dai la. Ning ma hrim hrim kai, kin ma bang pa bawn thil yang ai se. Caman tun kin cha cha tu ca, mi share song en na bawn a ca, kin cha te kai, i hun siau tu ben lai la. Mina pui a ben tu tu ten ca, a caan caan ah a man te na maw. Hei ka tu tu na per ti mul, ca cang mul lo man ca. A man ca dal kawi le sawng nge ni maw. Ni share baw tu nak ya. Cami, cama Pathian bia he ni share sawn tu a cia, kin ca khak tu, vai khat vai ni tu sawn ni. Tu ta li lo liau he na sing ko. Kin ca khak he thu pui sawn dah le. Pathian bia he a le, mai na dah. Maw. A ce ma dah. Cale, cai fangin si te lo. Ca tin ca bawn tlang i te, ni set to. လူအားလုံးသည် ကြောက်လန့်ခြင်းရှိသည်ဖြစ်၍ တမန်တော်တို့သည် များစွာသော နိမိတ် Minung ten lau aw mama te. Lau. Lau, lau, lau. Huham um tu hang a. E lo em. Huham um man cia minung ten zei hiam. Lau hang e. Ca minung ten lau hiam. Ca manin. Cam dih a si. Lak lo. Ela. Song en to lai. Ca point ning ling no lam tawk zong em. Lo lo se to. Ca manin rau la thianghlim tinak he pau ka ia bawn tu nak em. Lo. Zei tu nak e. Mang tu nak e a. Ca mang la le se ko. Mang la le se ko. Ning sung tu e. Amen. Use it or lose it. Tinak zong maw se. Use it or lose it. Zong lo e. Mang la le se ko. Na, mang tu maw sung khan tu i si te. Mang le se ko zai. Kin niat. Mang la le se ko. Kin sung. Cama, he, ta te nga. Ca le, a khan pui pali a fang tu. Na tin ni le la, he mi sia la. A khan, ca, minung 3000 te tu sang ma sang lo i. Sang le. Ca, sang e ca. Masa bel kawhhran te a cang hang maw? Ina poi le, khan pui pali a fang tu zei cang i le fang cia. Kut ke ze pa cia, kut dawh dil pa cia, Peter in cia, tho le hang e, la men. Cia mi thu ding ding e, si ni la men. Sui le ngun pe tu nai lo e, kin nai na na pe ngang ti le cia. Jesuh Khrih min tho tu le, lak tu ti le. Cia le nga, tho te um. Cia mi thu thawn cia, pe in cia, upa ten cia, zei bawn e le fang cia. Thu ci tak e. He, zei ei su hming a, ei su khuan pe nak a cak roi si, tin zo thang e. Ca, Zip Rohit te pawl, cen fangin, tla, Fresh pawl in, ang, ang lo e, ca mi pa cak lio e. Ang pui lo e, ca man ning khai, Pathian na per le se ko, ning ang pui tu lo na ko, Pathian mi lo ten. A hming in Pathian na per te ning ang pui tu lo. Ca man, ei su hming a ti si tu. Oh, Jesuh Khrih zei, Peter zei ti. Lau bul lo hang. U Bawipa te na pui lau lo. A lai a na pawh ni rin lau tu Peter le ti. Ning reng na Jesuh Khrih hming in i ti ngiau ya. Peter zei mana ca ti ti. Rau la thianghlim na per tu cia ya. Caman si kan lai pi, caman in rau la thianghlim e, zei tiang a na per ti ling ning hiam le ko. Na he. Caman do wa thu siar tu le ning ciang tu seng maw na. Kin ma siar le lo tu. Rau la thianghlim thawn dim le pa ni te ral phangai te ti kha ni ti tia, tia thau ya. Kin ni tu tu na rau la thianghlim dim le ka thu bing bang tu tu. Ke lo em. Khau ngai in, khau ngai in, di nga sing, ti ta ru na sa nai. Khau lo in, tu nga sing. A kai, a kai lo. Caman in, Bible ah zei, khau ngai ding tu. Aw, tlu lo in ding tu. Caman ca te nga, ina pui le, a dang hnak tu. Cami upa te pawl in tu, Jesuh Khrih a, cati a sual hnak fang, Khrih nga rel rel fang ca ro yo. Caman ca, a hna lon te he vi ti yo. Caman, ina pui poi om. Poi lo, poi lo. Caman in ca zei ni fang in, rau la thianghlim na per hnak tu, minung sual hnak zei? La ruai. Ca fang in, ca 3000 te tu, ca tu zei bo na i, fang, sual sir tu i lai, na, ca fang in, ti nim tu i le ti khon, nim khon. Au na nga bang sek thau. Upa te tu, a nga um ve a. Nga lo tu, a ro sau bang tu, a sual rel na dai lo tu. Caman ca upa te pawl tu, he la hang. Nauta te pawl tu van ah ca ti dang. Caman thinlung puar te pawl tu au hna nga tu lo, thinlung nem te pawl tu au hna nga cia ya. Ca le le upa te dang khon pe maw pe lo Pathian in. Pe na pu ye. Caman ca te nga a puai i rel lo zei fangin, rau la thianghlim kawi fangin, pau ka ya maw na in. Maw tu lo. A phunphun mi a hle maw na in. Maw tu lo ka ca ral reng tu. Ning zawl tu i kho. Ning zawl tu i kho. Satan i kho ti ling tu i. A tam rawh kawi te kho. A pon kan nal ngai in Bible kha zu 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 tin, sal thiam men ma hmuah samai. Ni wa sen. Te bangin, a ngat ngai rel thiam hmuah kha samai. Cami ning ling tu na zei kul hiam. Bible. Bible kha tang ni wa tu te ti bang a siar kul hiam. Camanin tun i bawm thil hna to zei fang cia. YouTube sungin i thurel hna ngai tu i lai. Pali hna kha Skype in, maw? Ta lengah zarh khat voi khat maw, thla khat voi nih maw, thla khat voi khat maw, rel do na si kha catin, cen sia zo in na kai, koi tu i lai ca, ning rel tu ya. Ca le ka cen ning pe thi la. Kai me tu um cin le la. Ca ning ma vu ma mu ti ha. Ca man ning rau hla, ning hia kul. Ning ma ning rau hla, ning ma to re kul ha ni si. Hi la? Ti panin zirtu nai lo le si ko tu ca ti panin wa, Satan ning ning zol tu ya. Cang thi lo. Ca pakhat khat tu bon ko liang ni si ma. Ca man tu kai kai ning tlawm niu na poi kai de poi lo. Minung tlawm niu ne na thu zir kai poi lo. Zema ma phan niu a ngai lo lo kai tu pakhat kai man lai. Phatak ngai le la minung 3000 na ta phan niu ngai minung 10 ka tu tui so. Ca man ning kai tu ta tengah i rel hna ke he pha ta rel siau hang ti rua te. Ning um tu min ma le la hang to. Monica no. Yes. Nang sa ta ja, te siap sa rel do mo. Na poi a Pathian thu rel ko na nuam thai chop de lo na mo. Kin song ai he. Ca man rau la ciang lim rel khon pe tu in lai. Ning dim fang tu, ling ngiau fang tu rel tu ya mi se. Ral pha fang tu he lam pui ma ne man lo ti rel ngam ai sin. Ngam tu e. Ca, ning ma la lan kha ning ciang lo fang tu rel ngam lai si. Ca man ma ciang ngai ling hna tu rel ral pha e. Ca hlei ah rau la ciang lim tu ral hun hna kin pe maw, ral pha hna kin pe? Ral pha hna kin pe. Cia, a ciang maw? Hnok tei lo lo. He ka te hnok thei lo. Ca mi hnok tei lo he Satan na pe hna pe. Hnok tu la ciang sut hlai lau bo. Hi lo em? Hlai lau hiang li maw? Ning la o. Ni musul te, la sau te. Kha suang le ca fang ca, kuang a ca, bel song a ca, ni a thang e. Ni thum dong fang ca, a kawng te kawk hang e na. Ca mi he hlai lau kha khau seng a te ca, ca mi le ca, ciang sek a. Ca mi hlai lau ni a. Hlai. Musul le ra sau rel tu. Musul le ra sau kha ni lau tu. Ca le te ko, fang kham hna bo. A le khap cia fang tu zei hiam? A mu ma ma zei si ke? Lan. Lan se ma le a fang se ta nge na. Fang khap bang ning khap in ko tu. La be. La be. Tian sur sa la. Ai, lau te lau se. Ai, lau ling lau. He te polam tu fang khap ling ling tu la. Khap ling ling tu la. Tang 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 sul bang. Ca man he Pathian thu zir a hiam se. A hiam, a hia ta khan tu le ke lau. He mi he, midang hnenah zei le kul sing? Rel teng teng ning kul kha. Rang in rel le si ko, a rang ning tu tek tu. Nuam niu rel le si ko, nuam niu ning tu tek tu. Rel la le si ko, ning sung tuk cha ya. Ca man tu ning ling hna maw, maw, ling masa sa rel tu ni se. Ca pa ca ning bo tu bing bo man ca ca fang ca ri ning kam tu. Ni la, buruk tau le la fang tu ri kam thei ni la. Ca te, ca ma rong du la la. Buruk suak lo te ko te rong ku nu hang. Ai roi ka rong hang. Ca man, Pathian thu a hiam dan tu. Ai hiam, i hiam pek. Ca man, i hleng mun sang i hiam men ma kai. Mi voi sawn ma, mi fim sawn ma hi la. Ca man Pathian thu a pawl dun a hiam ze. A dat a thu tak fang tu. Ca lau le kha phun cang le tun thu, thu don. Sai, sai, tun a rau rau ri pawl se la. Lam tu thlut thla ma se ta dek lo. Lam tu thlut thla ta feeling tung tung ai. I na pui ca mi he. Bible thawn kai maw kai lo e? Kai lo. Kai bul lo kha ca ling tu i lo. Satan mi zawl thai ngai. Satan a mi zawl a feeling a feh. Ca man tuan Hillsong te pawl kha sang tu um la. Ni ngai sen. Hillsong kha ning a uar ngai ngai kha. A mu um lo. Ni ngai sen. Hin ziu lo le. Hillsong. Ning ram a suak na Hillsong. Le lung ma ma pian cang na mu. Ngai cio le, ngai cio le, hin cu le, tha ka nei tu ba cio ma. Ca man ning ra tha nei lo tu. He ti bang a the truth rel tu ngai se. The truth rel fang a ning ru ning khau tu ya. Okay, ca le kho, so nge na sin kho, he zan bo re sin na si. A thum a, a cha te cia. Ca le zan a, hlun nom te, hlun tu lai Halkha pon ling te pawl. Ca, a zi 7 tu ne mo, 7. Okay, so nge na sin. Bawipa Pathian tun nia he zirhnak nei le thiau a, rau le cianghlim na per dan thu te rel fangin u le nau te ling ciang ma a na thu na rel i. Tun lai san ah zawl hnak tam ze, rau hla, rau hla sual ten, rau hla cianghlim, a phuanzi langin Bawipa a san i tin, a leh lawklawk in kin zawl a, tlu a, ba a, lam a, Bawipa Pathian au a, hni a, a phunphun ca um i, cami te pawl hi i lo dan zia, rauhla thianghlim kawi fangin kin sualnak kin rel a, kin bawl dan tu te le cen thu, sual thuphannak te kin rel tu i ti te pawl Bible sung i kin zir fangin ani te kha lungkhim a, hemi hi nai a ling men mai lo. Mami te rel tu le cen hmailam a khai he pakhat le pakhat rel dun thil theinak te kin tawh rel tu lo. Rauhla thianghlim kong kin hoi tu i si kho. Tun nia hrang he za tawk hiam. Tun zan he Halkha te hnenah khai rel le thiau thil theinak te kin tawh rel tu in le hmai thai ning hna ke kin khawm hna kin hmuifur uai tu in Jesuh Khrih min kin nunnak ap in Jesuh ring sawn in Bawipa Pathian. Amen.